Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammar rusulu alaihimus salatu wassalam, fayajibu fi haqqihim as-sidqu wal amanah, wa tablighu ma umiru bitablighihi lil khalq. Wa ammar rusulu alaihimus salatu wassalam, fayajibu fi haqqihim as-sidqu wal amanatu, wa tablighu ma umiru bitablighihi lil khalqi. Adapun Rasul alaihimus salatu wassalam, maka musti dan wajib pada hak mereka itu Rasul, yang pertama bersifat dengan sifat sadak amanah, dan yang kedua punya sifat tabligh ma umiru bitablighihi lil khalqi. Artinya, nyang phon wajib geutanyoe tapeucaya kepada Rasul, dan wajib pula tapeucaya kiban dan peue tugaih Rasul. Nyang pertama, Rasul neuangkat lé Allah Taala adalah dari unsur manusia. Dan yang kedua, Allah neuwahyukan kepada Rasul sebagai untuk pembawa risalah hal-hal yang terkait dan mangkut dengan peue nyang neuyue lé Tuhan. Kemudian, segala sesuatu nyang ka lheueh neuyue lé Allah Taala kepada Rasul, bak Rasul tersebut neukeubah lé Tuhan sifeuet sadak, neukeubah lé Allah sifeuet amanah, dan juga pada Rasul tersebut sadak di dalam dan amanah dalam tabligh ma umiru bitablighi lil khalqi. Yang pertama adalah soe Rasul dan peue tugaih Rasul dan kiban sifeuet nyang na bak Rasul. Rasul insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Nyan Rasul adalah neuangkat lé Allah Taala sidroe manusia, lalu sesudah neupeugét peungangkatan dari unsur manusia, hana roh dari unsur makhluk laén nyang kon insan, dan kemudian Allah Taala neubeukali dengan segala ketentuan dan aturan yang dengan istilah jih wahyu, dan kemudian juga sesudah menerima wahyu oleh Rasul daripada Allah, diperintahkan lé Allah Taala kepada Rasul untuk menyampaikan barang yang telah diwahyu kepada manusia, barang nyang ka neuwahyu lé Allah Taala kepada Rasul untuk menyampaikan kepada manusia, dan sifeuet Rasul di dalam menyampaikan barang uhiya ilaihi adalah yang pertama sadak, yang kedua amanah, dan nyang keulhèe na adalah tabligh. Peue atra nyang tabligh? Ma umiru bitablighi lil khalqi. Terpaham nyang bahwa sebelum takalon tablighu ma umiru bitablighi, ubena barang nyang neujok lé Allah Taala sebagai wahyu, sama dengan na sifeuet bak Nabi sadak, amanah, tabligh. Beunar di dalam peue atra nyang neulangkah dan neukeureuja lé Rasul, demikian pula Rasul tersebut hana siuteue pih nyang kira-kira jih penyelewengan di dalam penyampaian, dan nyang keulhèe meunyoe gohlom tangieng tabligh ma umiru bitablighi, ubena nyang neujok lé Allah Taala kepada Rasul bandum neupeutroh. Tetapi meunyoe tangieng umiru bitablighihi ma umiru bitablighi, kon bitablighi, tetapi bitablighi ma umiru, Teungku. Terpaham nyang bahwa bukan seluruh barang nyang ka neuwahyu lé Allah Taala kepada Rasul, harôh Rasul itu menyampaikan kepada umat. Tetapi peue cit nyang neupeutroh lé Rasul kepada umat, ma umiru. Toh nyang neuyue, Teungku. Bisa jadi lé Allah Taala neuwahyu kepada Rasul, tetapi hana umiru bitablighi. Bisa jadi oleh Allah Taala neuwahyu kepada Rasul, tetapi na nyang ka na umiru bitablighi ma umiru. Meunyoe meunan, sifeuet Rasul menerima peue nyang neujok lé Allah dan menyampaikan kepada hamba Allah dan umatnya peue nyang neuyue putôh lé adalah Allah Taala, lalu sistem barang tersebut hana meusigoe pih gadôh sifeuet nyang na bak Rasul, sadak, amanah dan hingga akhir. Kalau demikian, terpahamlah kon bandum wahyu nyang neuteurimong lé Rasul bak Allah, bandum neupeutroh. Tetapi peue cit, toh nyang neuyue peutroh, peutroh, toh nyang hana neuyue peutroh, tinggai. Peue muphom keuh? Ha, geutanyoe sebagai umat daripada Rasul juga hana tateurimong wahyu. Pakon? Karena wahyu adalah apabila wahyu nyan ka habéh Rasul, wahyu adalah hana lé turun di langét. Tetapi tanyoe adalah peue nyang tateurimong daripada peue nyang ka neujok lé Rasulullah via sahabat dan ureuëng nyang laén, sama dengan jih pakriban dan peue nyang ta-umiru dan peue nyang tapeutroh keu ureuëng miyueb tanyoe. Juga nyang kira-kira hak nyang jeuet peutroh. Meunyoe hak han jeuet peutroh, kon dalam artian salah, tetapi bék ilée peutroh. Meunyoe meunan, seluruh wahyu nyang neukirém lé Allah Taala kepada Rasul hana meusikrek pih nyang salah. Karenanya itu adalah wahyu. Lalu kemudian karena hana meusikrek pih nyang salah, pakon han mandum lé Allah Taala neuyue peutroh peue nyang ka neujok keu Rasul, neuyue peutroh mandum keupada hamba-Nya, dan neuyue peutroh mandum keupada umat-Nya. Tetapi neukait lé ta'rif ma umiru bitablighi. Walaupun na saboh nyang hana neubi peutroh, peue 1000 peue neuyue, tapi 999 nyang peutroh, saboh hana. Keusimpulan jih, kon bandum wahyu nyang ka neukirém lé Allah Taala keu Rasul, ban bandum peue nyang ka neujok keu Nabi, hak jak han jihan wajéb peutroh. Hana wajéb peutroh kon dalam artian salah. Pakri cit kon gobnyan tukang teurimong. Meunyoe wajéb peutroh nyan karena memang hana wajéb peutroh karena salah, maka sama dengan jih seakan-akan penyampaian dan penurunan Allah wahyu kepada Rasul na nyang salah. Tetapi adalah wahyu Allah Taala meubri geuteut pih bék na teugambar nyang bahwa na salah. Meunyoe meubri ôk pih hana salah, karena nyan wahyu kalam nyang kadim dan ileumé Allah nyang ka baku, maka deungon seundiri jih lé Allah Taala neujok keu Rasulullah huköm neuyue peutroh, tetapi na nyang hak ét Rasul, istilah geutanyoe hak ikhtisas. Nyoe keudroe Muhammad, hana jeuet peutroh keu ureuëng laén. Nyoe keudroe keu huköm nyoe Muhammad, hana berlaku huköm kepada ureuëng laén. Itulah nyang kira-kira na nyang neupeutroh, na hana neupeutroh. Lalu karena lagée nyoe cara nyang dalam labet dan dalam ta'rif Rasul, sesudah baginda Rasul juga sebagai laksana peue nyang neuyue lé Allah Taala, di antara ureuëng teurimong bak Rasul adalah ureuëng pertama teurimong para sahabat, kon sidroe dua. Para sahabat ureuëng pertama teurimong peue nyang neujok lé Allah kepada Rasul. Sesudah para sahabat neuteurimong peue nyang neujok lé Rasul kepada ureuëng nyoe, juga para sahabat geuikuti dan geuturuti contoh nyang na bak Rasul. Di Rasul kira-kira na nyang hak droeneuh neuteurimong hana jeuet peutroh keu umat dan keu hamba. Di para sahabat pih na nyang kira-kira nyang hak ét gobnyan hana peutroh kepada ureuëng laén. Individu sahabat nyan ka. Nyoe hak keudroe teuh, keu ureuëng laén han troh. Di antaranya geutanyoe kalon nyang bahwa, yaitu Abi Hurairah radhiyallahu an neupeugah, "Lôn neubeukali lé Rasulullah dua macam ileumé. Nyang saboh macam ileumé ka abéh lôn peutroh mandum keupada ureuëng laén, kareuna lôn sibagai sambong lisan Rasul. Tapi saboh macam teuk ileumé hana lôn peutroh bak ureuëng laén. Pakon hana lôn peutroh bak ureuëng laén? Meunyoe lôn peutroh ileumé saboh macam teuk keu ureuëng laén, sunggoh jikheun lé ureuëng laén, nyan Abu Hurairah ka payah tapoh kareuna ka menyalahi ngon huköm. Laqata'a hulqumi," geukheun. Meunyoe saboh macam teuk ileumé nyang neujok lé Rasul keu lôn, lôn peutroh cit keu bandum ureuëng, maka lé ureuëng laén ai ka ikheun nyang bahwa Abu Hurairah payah poh. Pakon keu payah poh? Karena adalah bertentangan dengan nyang lahé. Maka lé Abu Hurairah hana peutroh saboh macam teuk, tatakot salah muphom ureuëng laén sehingga teubiet tutoe Abu Hurairah ka salah. Meunyoe nan, supaya bék teujadi teuseubut, Abu Hurairah neuheuntikan peugah barang nyan. Abu Hurairah muphom Teungku. Dan bak Abu Hurairah memang layak, dan hana layak hanjeuet Nabi. Tapi ureuëng nyang laén nyang kon kira-kira level Abu Hurairah, han neujok, pakon, kareuna meunyoe neujok salah teurimong. Istilah jih, gohlom layak barang nyan bak ureuëng nyang kon Abu Hurairah. Ka. Kemudian adalah regenerasi, abéh Abu Hurairah sahabat sampai ngon geutanyoe jinoe nangko. Langkah nyoe kheueh nyang kira-kira jih harôh taikuti. Langkah nyoe nyang harôh taturuti nangko. Artinya, kalau sudah layak atra nyan memang geutanyoe tamiliki, tetapi untuk penyampaian di miyueb masih ada na nyang gohlom layak, masih ada kira-kira jih memang hana lom jeuet jok. Na phon. Nyang hanjeuet tabi, ya, peue tabi, contoh untuk Nabi Jabri kan. Hanjeuet bi. Ha. Man tatanyong peue salah Allah neupeutrang keu Rasul sehingga hana neujok peutroh keu umat? Hana. Salah Rasul neujok keu Abu Hurairah sehingga hana neupeutroh lé Abu Hurairah? Hana. Sehingga meunyoe takheun, pakon keu jeuet teuma bék neupeutroh lé Abu Hurairah keu ureuëng laén, peue salah neujok lé Nabi? Meunyoe takheun salah, nyan kheueh nyang salah. Tetapi peue cit memang neujok lé Rasulullah keu Abu Hurairah mandum beutôi. Kemudian pakon juga lé Abu Hurairah hana peutroh. Ha, inilah persoalan. Nyoe adalah sifat fatanah. Itulah sifat fatanah. Akibat hana fatanah, maka terjadilah kira-kira nyang hana beutôi. Meunyoe meunan, makna fatanah hana pernah terjadi pada barang pelanggaran. Hana terjadi bak lakukan barang nyang geularang. Itu fatanah. Itu sanah, itu sadak. Sama dengan jih, kemudian fatanah juga terikat dengan sadak. Karena fatanah adalah kon sifat pokok nangko. Fatanah nyang na bak Rasulullah adalah sifat peulengkap. Makna sifat peulengkap, sifat untuk peujalan lhée peue. Peujalan sadak, peujalan amanah, peujalan tabligh. Han jalan sadak, amanah, tabligh, meunyoe memang bak ureuëng nyang peujalan hana fatanah. Lagée kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Hayah na taklok? Na? Hana, bak teupeu ma'ani hana taklok. Kudrah, iradah, ilmu, sama, basar, kalam. Hayah hana taklok. Pakon keu jih hana taklok hayah? Karena seakan-akan hayah itu syarat untuk semua lain. Seakan-akan. Barô kheun teuga, zat nyan beu udeb. Barô kheun na program, zat nyan beu udeb. Barô na iéleumé, beuna sama, beuna basar, na tutoe, zat nyan beu udeb. Sama dengan hayah ho taklok, hana sahoe pih. Sehingga takalon peugét taklok-taklok sifat ma'ani nyang tujoh boh, taklok jih bak hayah hana. Tapi kudrah iradah taklok bak mungkin, sama basar taklok bak maujud, ilmu taklok wajéb mustahil tapi taklok inkisaf, demikian pula kalam taklok bak wajéb mustahil dan harôh tapi taklok jih taklok dilalah. Adapun kira-kira sifat hayah hana taklok sahoe. Demikian pula nyang menyangkut dalam kitab geutanyoe meurunoe fatanah, sehingga kadang-kadang kebanyakan nyang geutanyoe kheun sifat Nabi lhée geutuléh sagai, sadak, amanah, tabligh. Tapi na juga nyang geusebut peuet, sadak, amanah, tabligh, fatanah. Sama dengan jih adalah sifat fatanah nyoe kheueh bak Nabi na, seungkira bak Nabi hana fatanah, maka sadak han jalan. Seungkira bak Nabi hana fatanah, sama dengan tabligh hana mungkin. Demikian pula kira-kira seungkira bak Nabi hana fatanah, Nabi han meuteumé geukheun amanah. Nyoe nan sifeuet fatanah nyoe keu nyang na bak Rasul, maka kareuna na sifeuet fatanah bak Nabi, nyang toh nyang hak umiru, dan nyang toh nyang kira-kira jih untuk nafsih. Kan? Lé Rasulullah cukup bak fatanah. Nyoe neupeugah Tuhan keu lôn mantong, hana tanyong pakon nyoe hanjeuet peutroh keu hamba Droeneuh keu umat lôn. Abu Hurairah cukup fatanah, pakon kira-kira jih hana peutroh bak yoh teuk. Tatakot adalah salah analisa, dikarenakan karena gohlom layak barang nyang neujok lé Rasulullah keu Abu Hurairah, lé Abu Hurairah neujok keu ureuëng laén. Na nyang peureulée Teungku tanggapi? Kemudian, wahyu bandum-bandum dari Allah. Nyan ka neupeugah lé Tuhan nyoe keu gata. Rasulullah padit droe jeuet meukawen keu? Hak geutanyoe? Nyan kon kana hak nangko. Ha, kemudian, boh tée Zaid bin Harisah peue nan? Ha, nyoe aneuk angkat Rasulullah. Ha, watée neupeugah lé Allah Taala, Muhammad, nyan ureuëng inong aneuk angkat gata, ureuëng inong gata. Peue neupeugah Nabi bak aneuk angkat nyan? Tacre keudeh neupeugah Tuhan nyan ureuëng inong lôn, Teungku. Nyan hak Nabi. Tanyoe? Tanyoe hanjeuet. Ha, hanjeuet. Ha. Nah, nyan nyang deuh. Na nyang hana deuh. Na nyang hana deuh, Teungku. Nyan nyang deuh taeu nyang menyangkut dengan syariat. Nyang menyangkut dengan peue laén, na pula nyang hana deuh, Teungku. Nyang menyangkut dengan akhlak umpama, na nyang hana deuh, Teungku. Ha, jadi dengan karena na nyang hana deuh, sama dengan jih, nyoe atra nyan, meunyoe hinan iduek, tetapi atra nyan tapeuduek peue laén, han, kon lé nyoe. Peukri cit ka kon, Teungku. Nyan adalah hase geutanyoe buet. Takalon teuk dalam huköm syariat, ya, takalon dalam huköm syariat secara kontinu. Saboh macam nyoe, tetapi pajan nyoe, meunyoe kon hinan teumpat. Até ka hinan teumpat kon. Pajan nyoe tasôk bajée bék limah badan, meunyoe kon teungoh ihram. Teungoh ihram? Nyan ka kon mah. Man teungoh ihram nyan soe nyang tukang ngieng? Kan mandum ureuëng ngieng. Di antara mandum teumasok ureuëng inong ka? Ha, mubaik dibuka. Tapi ka geudham. Itu hak ikhtisas keuh. Meunyoe nan, larangan bukan larangan zati. Bisa jadi larangan zati, bisa jadi larangan aridi. Hanjeuet tajok atra nyan keu ureuëng nyan karena memang gobnyan gohlom mengerti. Lagée neupeugah lé Abu Hurairah, hana lôn jok, kon salah. Meunyoe lôn jok, atra lôn jok beutôi, tapi jipahami lé ureuëng teurimong, laqata'a hulqumi. Kon bahasa laqata'a hulqumi, meunyoe ikoh takue baru lôn peugah, kan, Teungku. Ureuëng nyoe Aceh, hana lôn peugah, meunyoe ikoh takue baru peugah. Abu Hurairah kon meunyoe neupeugah, ente ikoh takue baru peugah. Meunyoe lôn peugah tanyoe, jadeh ikoh takue lôn. Pakon jadeh ikoh takue lôn, kai kira nyan ka laén Abu Hurairah lagée nyan. Ah, ka murtad Abu Hurairah, sehingga payah tapoh, Teungku. Ya. Barang yang diperintah oleh Allah Taala bak Rasul disembunyikan kan? Ha. Disembunyikan. Ya. Nah. Kon geusembunyi, nyang kheun sembunyi, nyang hak peutroh, nyang hana hak peutroh kon sembunyi, peuduek bak ubé buet. Nyang geukheun som hak peutroh. Nyoe cit hana hak peutroh, nyoe kheun som. Peunan? Ah, toh contoh meunyoe taneuk peugah jinoe umpama jih, tabi bak ureuëng nyang bahwa bandum hana sampoereuna nyang na Allah. Wa huwa ma'akum, pat nyang na gata na Tuhan. Nyan peue muphom ureuëng? Kiban muphom? Beuna? Wa huwa ma'akum, lôn sajan kamoe. Kiban muphom bak ureuëng biasa? Neupeugah Tuhan, pat nyang na gata na lôn, peue muphom? Timoh bak kayée, nyoe kôm nyan, kôm takheun. Tuhan na lam bak kayée. Geutanyoe kôm, na Tuhan sajan? Ha. Salah beutôi. Beutôi pih beutôi, salah pih salah nangko. Ha? Meunyoe tangieng lagée muphom, ha, kalam lafzi, ha. Ha. Meunyoe tangieng lagée muphom dilalah kalam lafzi. Peue kalam lafzi? Tulisan dalam Quran. Tanyoe kalam lafzi nangko. Wa huwa ma'akum, lôn sajan gata, pat nyang na beunda na Allah Taala nangko. Ittihad dan hulul. Tetapi wa huwa ma'akum aina ma kuntum nyan adalah nyan kalam lafzi. Nyang kalam nafsi hana huruf, hana suara, hana sapeue. Pajan neukheun lé Tuhan wa huwa ma'akum, lheueh neupeugét alam, peue yoh gohlom sapeue Allah ka neupeugah haba nyan. Kiban ka? Laén bak Allah peue na watée kalam Allah wa huwa ma'akum? Hana peue na nangko. Nyang teuh kôm? Nyan nangko lah. Nyang teuh kôm nyan. Ka hana nangko. Meunyoe nyan nyang kôm makna kalam nafsi hana, teutroh wa huwa ma'akum jinoe pakon nyan. Nyoe ka mukhalafah antara itunyok di kalam nafsi dengan kalam lafzi, hanjeuet. Kiban ka? Nyang ni tas contoh, kan dua peugah saboh nangko. Kan dua peugah contoh saboh. Nyan nyang lagée nyan pakri, meunyoe kon bak ureuëng nyang ka jeuet peurunoe tanyoe, jeuet peugah. Sehingga hinoe keu teumpat salah wahdatil wujud. Salah paham wahdatil wujud. Ya. Ya. Benar? Ha, ka meuteumé lam kitab, Teungku. Lam kitab sering meurumpok. Ha, ban. Peue meuteumé adalah lahé Allah bak alam. Nyan le kitab meuteumé, Teungku. Kiban muphom? Lahé tulisan, Teungku. Lagèe tulisan kitab, kiban muphom? Lahé Allah bak alam, meutekalon alam, deuh Allah berarti. Nyoe meunan. Nyoe meunan mantong muphom. Atau na soe contoh muphom lahé hinan asai jih? Kon. Ya, ya. Kan meusimpreue cit lagèe Teungku peugah meunan, Teungku. Meusimpreue kan? Tetapi adalah ureueng nyang ka memang u dalam bacut, geukaji. Laén na, laén wujud, laén zahir. Nyan, Teungku. Na laén, deuh. Watèe kheun deuh na, watèe kheun na deuh, saboh na ngon deuh, Teungku. Ma, soe awai? Barô? Ya, Teungku lah. Meunyoe meunan, meunyoe singkira awai na dudoe deuh, watèe kheun lahé alam, bèk tapike nyan keuh hinan asai Tuhan, Teungku. Ucit barô? Barô deuh. Peue teuma deuh Tuhan? Peue teuma na bak Tuhan, Teungku? Tuhan teuga, barô deuh teuga. Tuhan carông, barô deuh carông. Tuhan sidroe, barô deuh sidroe, Teungku. Meunyoe meunan, untuk tapahami wa huwa dhahiru wal batinu, sebelum neupeugöt alam sapeue lé Allah Taala, taakui Tuhan hana teumpat? Taakui, antah lé neupeugöt alam? Hanjeuet na teumpat. Meunyoe hana taakui, berarti antara keyakinan sebelum neupeudeuh alam lé Tuhan ngon antah lheueh beda-beda, Teungku. Nyoe ka kon kadim Allah, Teungku. Ha. Sebelum Allah Taala neupeugöt, kira-kira neupeugöt alam dalam sapeue na nyang na Allah Taala, sapeue hana, model hana, arah hana, warna hana, zameun hana. Allah ka na meututoe. Meunyoe dudoe na meututoe sama dengan kon kadim kalam Allah Taala. Nyan bak watèe tunyok lé kalam nafsi keupada saboh makna nyang teuh benda. Teuh langèt, teuh arah, teuh luwa, teuh dalam, teuh dekat, teuh jauh. Hana. Watèe troh jinoe bak kalam lafzi, dan kheun Tuhan di ateueh keudeh leumah kan? Pakon keu jih leumah ateueh, Teungku? Karena kana beuntuk, meunyoe keudeh ateueh, keudeh miyueb. Iya watèe neukheun adalah yakhafuna rabbahum min fauqihim. Nyan watèe kalam Allah yakhafuna rabbahum min fauqihim. Kalimat min fauqihim nyan teuh, Teungku. Nyan teuh fauqa. Hana, kalau bukan sapeue pih. Ha, uroe nyoe kiban makna, geuh makna jameun, Teungku. Makna jameun kon jih fauqa, makna uroe nyoe pih hanjeuet jih fauqa, Teungku. Nyan ka cocok wa huwa dhahiru wal batinu, Teungku. Ya. Ka, kiban ka. Contoh-contoh meunoe keuh kira-kira hanjeuet tapeuleumah bak tingkat gohlom muphom. Nyoe, nyoe nyan keuh. Nyoe. Ya. Salah cok muphom, Bu. Ya. Jadi, meunyoe geutanyoe peue kon atra lôn, kon, kon atra Teungku, kon. Tetapi peugah galak watèe. Meunan? Kan meunan, nyoe ureueng nyoe han ék geumuphom bahasa nyoe, Teungku. Peubeuet lé. Ka mandum jeuet sama dengan nyan keuh meunan nyang beutôi, Teungku. Nyan ka makanan keuh, Teungku. Karena meunan mandum, Teungku. Tapi yue gohlom meunan mandum, hana tajok ilèe na. Nyang ujong-ujong jih troh keudroe nyan, Teungku. Troh keudroe geutanyoe galak bu kreueh, Teungku. Memang tasengaja galak pun karena ka rayeuk ureueng, Teungku. Iya, ubit galak bu leumiek, ban ka rayeuk jih galak keudroe, Teungku. Meunyoe kon nyan, pih han ék geuh. Kiban lom, Teungku. Ya? Kan? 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 Nyang bèk sapeue teuka hana meu'oh lé teuka nyang bèk, Teungku. Nyan sagai-sagai bèk, Teungku. Pakon? Karena kon dalam artian lôn meujaweueb, bèk tinggai kira-kira, bèk meutinggai meulapéh. Ya. Nyang geutanyoe buet tacari teumpat teuh titik nyang seharusnya geutanyoe pegang. Karena ujong pakri amalan berdasarkan keyakinan, keyakinan berdasarkan ilmu pengetahuan, ilmu pengetahuan berdasarkan didikan. Kiban tadidik, lagée nyan meuteumé iéleumé. Kiban na iéleumé, lagée nyan taiman. Kiban taiman, lagée nyan deuh luwa nangko. Ya. Karena nyang deuh luwa, nyan keumeunan taiman nangko. Ya. Ada teuh bak rakaat keudua, hana tapiôh Allahumma shalli ala Muhammad, terus bak Ghafurur Rahim. Assalamualaikum, pakon? Tateupeue seumayang sunat atau seumayang suboh, ya. Tateupeue bak seumayang leuhô, na payah peutroh nangko. Pane ka meudeuh saboh rakaat teuk nangko? Saboh rakaat teuk, tateupeue bak Maghrib. Saboh teuk sagai tatamah. Pakon meunan peulaksanaan? Karena lagée nyan keimanan. Pakon lagée nyan taimani? Karena lagée nyan ilmi. Pakon lagée nyan ilmi? Lagée nyan meutuléh lam kitab nangko. Tapi nangko. Teuma dikon meunan huköm pakri, meuteumé lam kitab nyan kon ureuëng geutanyoe nangko, ureuëng Hanafi umpama. Kon lagée geutanyoe nangko. Na nangko berarti? Kon lagée geutanyoe. Geutanyoe teuh lheueh Allahu Akbar, tatakbir, laju rhot jaroe keunoe nangko. Lagée nyan tuléh lam kitab kah? Ada ureuëng jih, Allahu Akbar, uyueb lumpang yôh keudeh nangko. Duduek keudeh, sapat ngon pa kadang. Pakon meunan? Lagée nyan imani. Pakon lagée nyan imani? Lagée nyan ilmi. Pakon lagée nyan ilmi? Meunan lam kitab ureuëng nyan nangko. Ya. Ya. Benar? Pane jeuet takheun salah nangko. Maka karena geutanyoe nyang biasa, teuh hana kon dasarkan na tateupeue, teuh tawoe keunoe wadah haji pakri. Seb gura awak seumayang ideh hana sang ni. Sebenarnya seb gura nyan keumanö asli dunia nangko. Karena nyang beurangkat kon satu, karena nyan syariat ke? Nyan syariat menyangkut dengan furu'. Hukum furu' pisah, ada kala Hanafi, ada kala Syafi'i, ada kala Malik, ada kala Ahmad bin Hanbal. Bèk teukeujot dan ke. Ya. Tetapi inti akan menyangkut dengan akidah nyan nyang ka. Ha, nyoe hana dua nangko. Ya. Allah Ta'ala hana berbentuk dan hana model dan hana rupa. Ya. Watèe na sebahagian lam Quran kena nyang peugah pengertian nyan. Benar. Pengertian daripada Allah Ta'ala Ta'ala. Iban hukum daripada nyan. Watèe nyan keuh nyang lôn tuan kheun bunoe, khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin tsumma stawa 'alal 'arsy, nyan kalam nafsi kiban muphom? Yoh kalam nyang idang bak zat, kiban muphom tsumma stawa 'alal 'arsy? Gohlom peugah sapeue pih, kalam kadim, kiban muphom? Kiban, ya? Ya? Kan bak watèe nyan ka na arah. Itunyok lé tsumma stawa kiban? Jih gohlom na. Karena nyan makhluk. Jinoe tabaca dalam Quran. Tabaca dalam Quran ka lheueh na arah. Karena nyoe kalam lafzi. Karena arah ka lheueh na, karena neupeugah lé Tuhan dan dalam ban takheun tsumma stawa, laju jih teuingat deh nangko. Peue teuingat? Arah nyang ka lheueh peugah. Ya, nyan toh nyang beutôi. Berarti bak watèe kalam lafzi nyan madlul jih. Watèe kalam nafsi, kon nyan nangko. Jeuet mah. Kata. Yang kedua, terjadi kaifiat adalah akibat daripada terjadi benda. Apabila benda ka terjadi, alam ka jeuet, hinan keuh timoh. Peue timoh? Timoh watèe pajan. Timoh teumpat pat. Timoh potongan kiban. Sigohlom na sapeue? Hana pajan, hana pat, hana kiban. Nyoe nangko. Seucara akai nyoe na nangko. Ya, ka. Taék bacut teuk. Pakon keu jeuet na, teuh lheueh na alam, ka timoh satu daripada lhèe nangko. Ka meuteumpat, ka meuzameun, ka meupotongan, pakon teuma? Ha, takali teuk, kiban jih alam. Jeuet alam di antara jih, karena jih kon qiyamuhu binafsih, meunyoe kon qiyamuhu binafsih kon dua peue, meuhajat kepada mukhassis dan meuhajat kepada mahal. Artinya beuna ureuëng peujeuet dan beuna bahan. Nyoe nan peungaruh na satu daripada lhèe akibat na bahan. Akibat na bahan nangko. Muphom akibat na bahan nangko? Akibat na seumén, na noe, na batèe, na beusoe lam taméh, maka meupotongan lah taméh. Sangkira hana bahan bak taméh nyan, na keudroe taméh bèk na bahan, kiban model? Ha, meunyoe meunan, ha, baru taseurot. Pakon jinoe ka meumodel? Ateueh. Pakon kamoe model luwa? Pakon kamoe model teuduek? Karena alam nyoe neupeugét lé Allah na bahan. Pakon bak Allah hanjeuet na nyan? Karena Allah qiyamuhu. Kon nyoe, qiyamuhu hana sapeue na bahan nangko. Até hana bahan na payah teumpat nangko. Teungku neukheun lé Abu Musyik, teungku, teungku mé kuweh pertemuan ukeue 100 boh timphan. Pat teungku boh? Timphan nyang geupeugah lé Abu Musyik pat teungku boh? Lam ulée na teumpat. Ente uroe ha pat teungku boh? Lam cupé. Nyan lam cupé payah cupé ente uroe ha poh kana timphan poh kana teupông. Ya, nyan berarti kana bahan nangko. Nyoe kah? Bak Allah Taala na bahan. Keupeue arah bak duek nangko? Ka sesuai ngon makna kalam nafsi. Hana meupak lé nangko. Ya. Sementara kalam lafzi nyoe makna daripada kalam nafsi. Kiban? Kalam lafzi nyoe makna daripada kalam nafsi. Kon. Dilalah masing-masing. Kalam nafsi tunyok kepada saboh makna. Kalam lafzi tunyok kepada saboh makna. Makna nyang tunyok lé kalam nafsi, lé kalam lafzi meubiôk hana mantok. Kon kalam nafsi na saboh makna, geucok makna jih geujak som lam kalam lafzi, hanjeuet. Geucok makna nyang dilalah kalam kadim, geujak som lam kalam nyang kon kadim nangko. Nyoe bèk neucok keusimpulan Quran ka baru, kon nyan dua peugah nangko. Ban ka bicara lafzi ka laén nangko ka. Nyoe hai tem. Saboh makna itu nyoe di dua boh kalam. Meunan kon. Saboh makna kalam lafzi meunan muphom, kalam nafsi meunyoe kon meunan, nyoe kon meunan. Kalam Allah ka teuntèe, kalam lafzi geulom-geulom. Nyan kujojong tu. Hana jaminan beutôi Quran. Ya. Meunyoe ka keunan tapeujong keu ka hék teuntèe. Itu nyok lé kalam nafsi meunan, itu nyok lé kalam lafzi ka lagèe nyan. Nyoe sama dengan, oh, meunyoe kon hana that até lôn, leubeh that lôn peucaya ngon droe geupeugah Tuhan mantong nangko. Ujong-ujong hana yum Quran nangko. Ka, terus nangko. Kan? Nyoe keuinoe iduek tutoe Sayyidina Ali karamallahu wajhah, itunyok lé kalam nafsi keupada saboh makna. Karena taklok kalam kan meunan ku, taklok bak wajéb, taklok bak mustahil, taklok bak harôh. Sama dengan ka itunyok nangko. Itunyok lé kalam nyoe, kalam toh nyang tunyok, kalam lafzi peue kalam nafsi nangko. Nyang bicara lé kalam nafsi kan. Allah na kalam. Na itunyok. Nyang itunyok bak watèe nyan itunyok keupada wajéb, droeneuh na nangko. Itunyok keupada mustahil, aneuk bak watèe nyan hana nangko. Itunyok keupada harôh, itunyok keupada harôh peue teuma nangko. Ka na nangko. Jiteurimong na, iteurimong hana. Jadèh na ngon jadèh hana sesuai ngon ilmu Allah nangko. Kemudian apabila nyan jika itunyok meunyoe nan, lé kalam nafsi jitunyok keupada saboh makna. Kemudian lé kalam lafzi juga hanjeuet ragu teuh. Itunyok keupada saboh makna. Makna nyang jitunyok lé kalam nafsi dan makna nyang jitunyok lé kalam lafzi hana meugeusé, meutuka, meubé keuneuk. Karena muwafaqah dilalah geukheun kalamon, karena beda di dalam bentuk geukheun adalah lafzun. Geukheun di Quran kalam, kalam lafzi. Pakon geukheun kalam? Cocok, cocok dilalah. Pakon geukheun lafzi? Karena na alif ba mim nun nangko. Tapi kalam Allah pakon geukheun kalam nafsi? Karena itunyok keupada saboh makna. Pakon hana sapeue teuk? Karena memang kalam Allah laisa bisautin wala harfin nangko. Ka. Meunyoe meunan, bak dasarkan adalah tablighu ma umiru bitablighi. Ha, tarikh Rasul nangko. Man meunyoe Nabi kira-kira nyang hak peutroh neupeutroh, nyang hana hak peutroh hana peutroh, itanyoe sibagai umat droeneuh nyan, ka watèe tapeutroh, tapeutroh, barang nyang hana jeuet tapeutroh, maka nyoe keuh hana jeuet peutroh. Lôn tuan deungoe, nyoe kon lôn deungoe langsung hikayah nangko. Lôn tuan deungoe hikayah, nyang hikayah lé ureueng hikayah sang-sang jeuet tapeucaya nangko. Wak watèe teujadi peumbunohan Hallaj. Bak watèe teujadi peumbunohan Hallaj, pada jai lé. Seakan-akan geudeungoe suara, "Nyoe ban bak lôn peutheun keubeunaran ya Teungku, lôn ka salah. Bak lôn peutheun keubeunaran droeneuh lôn payah ipoh Teungku. Geudeungoe suara até, teutapi kon beutôi, tapeutheun keubeunaran nyoe, cara peutheun salah. Gata beutôi nyan, tapi cara peutheun salah. Keu atra gata peutheun salah, cara peutheun salah. Salah bak tapeutheun, teutapi cara peutheun salah. Sehingga watée nyan kon geucok keuputusan lé ulama geutanyoe Aceh ilée kan, meunyoe di Jawa Siti Jenar kan. Ha, ka pakon geuyue poh? Karena mukhalafah ngon syariat ikheun. Kon karena mukhalafah dengan itikeuet. Mukhalafah ngon syariat. Maka geudeungoe suara até, nyang gata peutheun beutôi bak tapeutheun syariat, teutapi cara peutheun salah. Inilah karena hana umiru ma umira bitablighi. Keusoe nyang neupeutroh lé Rasul umiru bitablighi adalah lil khalqi. Makna lil khalqi adalah keu hana menyatakan lin nasi, Teungku. Kepada makhluk, Teungku. Cuma peunyata kepada makhluk adalah neuyue peutrön lé Allah Taala, neupeutroh keunoe, meunoe, meunoe, meunoe. Adakala huköm nyang menyangkut deungon makhluk, baik ureuëng dan kon, itu dah termasuk lil khalqi. Kiban makna, meunyoe idza dzabahtum, neupeugah lé Tuhan, meunyoe taneuk seumeusé, maka tapeutajam sikin. Nyan ka teumasok khitab keu makhluk, Teungku. Meunyoe takeumeuk peusie, taseumeusé, maka di gata harôh tapeukoh halqum dan mareh. Maka sama dengan di jih, ka teumasok huköm nyang neupeutrön lé Allah Taala teuntang hai seumeusé hana meudaleh ureuëng ngon ureuëng. Karena hana seumeusé ureuëng, Teungku. Nyang na tasie manok, nyang na tasie leumo dan kaméng. Nyoe nan sudah teumasok keunan huköm jih. Demikian pula nyang menyangkut dengan makhluk-makhluk nyang laén. Meunyoe nyoe tapeugét, meunoe cara keu jih. Meunyoe hinoe ka talakukan, meunoe cara keu jih. Ha, kan na geutuléh geutanyoe jak, Teungku. Bék tatiek barang nyang kuto, bék tatiek barang nyang luwat ateueh reuôh. Kan na lam huköm fikah, Teungku. Artinya tameurudah lé geutanyoe bék ateueh jalan. Nyoe keu soe keunong, keu jalan kitab keu geutanyoe, Teungku. Keu jalan pakon, tatakot bak ijak gob geuliweuer bah. Ha, ka meunyoe, Teungku. Ha, tapeuwoe bak geutanyoe kiban, Teungku. Enteuk tabeuet naleueng lam blang bék tatiek. Bék tapi lam lueng, Teungku. Ha, ka nyan, Teungku. Geutanyoe tanoh toe ngon lueng, Teungku. Tabeuet naleueng lam lueng, naleueng, naleueng, naleueng. Nyan ka lheueh na huköm cit, pakon dawa jijak ié ureuëng miyueb tanyoe, Teungku. Tapi adat tanyoe nyang gata nyan, Teungku. Tanyoe na rumoh, binéh rumoh tanyoe na lampôh soh saboh. Broh nyang na rumoh bék rhong keunan, Teungku. Karena nyan hak lampôh gob hanjeuet, Teungku. Wa yastahilu fi haqqihim alaihimus salatu wassalam adaddu hadhihi sifat. Wa yastahilu fi haqqihim alaihimus salatu wassalam adaddu hadhihi sifat. Wa hiyal kidzbu wal khiyanatu bi fi'li syai'in mimma nuhiya an nahya tahrimin au karahatin wa kitmanu syai'in mimma umiru bitablighi lil khalqi, kabeh. Wa yastahilu fi haqqihim alaihimus salatu wassalam adaddu hadhihi sifat. Dan hana pada hak mereka itu alaihimus salatu wassalam, yaitu adalah lawan sifat nyoe. Lawan sifat lhée macam, teuh kidzbun, khiyanatun, dan demikian pula nyang menyangkut dengan saboh teuk. Meunyoe nan sada amanah tabligh, nyan wajéb, nyan nyang na lawan jih hana. Meunyoe nan peue muphom, wujud sampai mutakallim na 20 wajéb dan 20 mustahil. Cuma nyak leubeh jeulaih taboh makna, bék 20 na, 20 hanjeuet na. Meunyoe meunoe tapeugét makna, agak bacut kira-kira jih kureueng jeulaih muphom. Pakri cit nyang leubeh spontan muphom, 20 na, 20 hana. Na beda 20 na, 20 hana ngon 20 na, 20 hanjeuet na, Teungku? Kiban makna? Hanjeuet na, jih na. Tapi meunyoe 20 na, 20 hana, saboh sagai nyang na. Ka, peue? Peue atra nyang na bak Allah? Wujud. Adam? Hana. Peue atra nyang na bak Allah Taala, ka tacok bak sifeuet, adalah kudrah, leumoh. Ha, meunyoe nan, bak geutanyoe peue atra nyang na bak geutanyoe, Teungku? Teuga, leumoh, Leumoh pih na nangko. Cuma hanjeuet troh leumoh lé that nangko. Meunyoe meunan pakon teuga Allah karena hana leumoh. Pakon teuga ureuëng? Hana lé leumoh. Ya, keu kampung nangko. Pakon carông ureuëng? Hana lé bodoh. Pakon carông Allah? Hana bodoh. Ka, meunyoe carông hana bodoh, pajan gadôh carông? Meunyoe carông karena ka hana lé bodoh, di na trép theun? Dang-dang trép woe bodoh teuteuk, nyoe nan. Ya. Ha, itulah ka mukhalafatuhu. Meunan? Ya. Jiôh beda, cuma bak tagisa-gisa, lagèe mata ie ngon ie mata ka bèk usah sagai nangko. Tuka mubtada ngon khabar, khabar ka mubtada. Mudah-mudah ileh nangko ka. Mata ie ngon ie mata nangko. Jiôh beda makna nyan, padahai terasa takheun nangko. Cuma teuh awai dudoe akhé sagai nangko. Ureuëng balèe ngon balèe ureuëng ka laén nangko. Kabéh jidrob, kabéh meuninggai ureuëng agam, nyan kheun kabéh balèe ureuëng. Meunyoe ureuëng balèe, kan dit mantong ureuëng agam, cuma rumoh nyan hana sagai kan. Nyan makna nangko. Dan mustahil pada hak mereka itu alaihi salatu wassalam, artinya hana bak Nabi. Peue atra nyang hana pada Nabi, adaddu hadhihi sifat, lawan nyoe hana nangko. Meunyoe meunan, bak Nabi hana sulet. Phom-phom? Kon bak Nabi hanjeuet sulet. Hana sulet. Peue makna hana sulet? Tacok sulet, tabalot bak tuboh Nabi, grok ho laén nangko. Hai dong nangko, karena hanjeuet na sulet nangko. Bak geutanyoe kon meunan, na sulet nangko. Dan hana sulet, antée teupat teuh beutôi, jiminah sulet. Enteuk antée gisa sigoe teuk sulet, hana beutôi teupat nyan nangko. Ya. Bak tapeudong phon ka tapinah sulet, nyan ka beutôi. Siat teuk gisa lom sulet, jiminah beutôi, karena dua hai dem teupat nangko. Meunyoe nan inilah adad. Kesimpulan, bak Allah 20 A sampai akhir, nyan nyang na. Bak Allah 20 nyang hana lawan, A sampai akhir. Nah, jadi, dia tacok kesimpulan, na Allah beda dengan na alam. Na Allah karena hana sifeuet hana, na alam karena hana lé sifeuet hana. Na Allah karena hana memang hana sifeuet hana, maka hana troh hana, dan na Allah kon dang-dang troh hana, sedangkan na alam dang-dang troh hana. Meunyoe nan, na alam muqayyad, na alam muqayyad, na Allah mutlak. Peue atra nyang na bak Allah mutlak. Antée kheun na, kon karena ka gadôh hana, antée kheun na, kon dang-dang troh hana. Antée kheun na bak alam meukaét, peue kaét? Satu daripada dua. Kaét nyang peurtama, beugadôh hana nyak troh na, kaét nyang keudua, bèk troh hana supaya nyak idong na. Ka meuri beda na keuh? Antée ka meuri beda, hana payah peugah lé mukhalafatuhu keuh. Ha, hana payah peugah lé. Ka, nyan keuh makna mukhalafatuhu lil hawadith na keuh. Ya. Jadi, Abu, kiban tatanggapi tentang masalah riwayat yang mengatakan Nabi Ibrahim watée diajak lé Raja Zamrud untuk tamong lautan, geumeualasan bahwa sakét, rencana geuproh batô. Ya. Ya. Kiban takwil, Abu? Peue kiban teuma? Peue cerita nyan lagi Nabi Ibrahim geupeungeut Zamrud? Ya. Singkat kata, nyan geumeusulet lagèe hana beutôi ko nyoe ujong nangko. Ya, ya. Nyoe keunan ujong nangko. Ha, nyan sulet lagèe nangko. Ya? Ya, teuma? Jadi kiban tapahami, ya. Peue tapahami, teuma? Maka kiban tapahami peue nyan. Oh, Nabi sulet jeuet sulet. Nyan beutôi sulet sehingga dibenarkan karena kebenaran, atau nyan kon sulet? Oh, ka lam fiqah hukum sulet kiban? Hukum sulet, bukan? Pane na, na nyang wajéb nangko. Ya, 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 bak nangko nangko kan? Ya, ya, ya. Kan baik lah nangko, itulah aridi. Na nyang wajéb karena aridi. Nyang karena aridi Nabi Ibrahim, meunyoe hana meusulet, meunyoe hana meusulet Nabi Ibrahim nyang salah. Karena pakon? Ha, peue lom nyang bagaih bèk lé hék teuh. Peue atra nyang lahé bak babah Rasul? Wahyu. Nyang tanyong, "Ayo, ajak deh, tajak pulang." Neukheun lé Nabi Ibrahim, "Lôn sakét." Teuma deungon pakon kheun sakét? Ka peugah droe ka sakét Ibrahim. Tak tayue. Ka habéh ada nyang laén ke? Nyan ke? Karena depannya wajéb meusulet. Teuma tanyoe pakri, hana soe komando tanyoe nangko. Man keupeue meusulet, neuyue Tuhan meusulet, hana mungken nangko. Tanyoe hana wahyu, lam kitab pih hana secara kan? Tanyoe hanjeuet tapeugah. Ya, di ureueng jih komando langsung. Peue makna po atra nyang na lawan bak Rasul alaihi salatu wassalam hana, yaitu lawan jih teuh lawan al-kidzbu, hana bak Nabi. Wal khiyanatu, hana bak Nabi. Kiban nyoe kheun kidzbun, yaitu lawan sidqun. Dan kemudian adalah khianah, lawan adalah amanah, bi fi'li syai'in mimma nuhiya anhu nahya tahrimin au karahatin. Sidroe-droe manusia nyang pernah geulakukan barang larangan, adakala pernah melakukan hareuem, atau memang telah melakukan makruh, soe nyang ka pernah peubuet buet hareuem dan peubuet buet makruh, nyan bak ureueng tersebut ka geukheun gobnyan hana sadak dan hana amanah, atau dengan istilah bak geutanyoe kana sulet dan bak geutanyoe adalah kana khianat. Nyan peumuphom bak Nabi hana tanyan nangko. Karena Rasul terpelihara daripada barang yang terlarang. Adakala larangan sifatnya adalah larangan hareuem, yaitu larangan nyang jazim, adakala larangan nyan ghairu jazim, bak Rasulullah hana pernah jatuh barang nyang terlarang. Meunyoe hana pernah barang nyang tuh bak Rasulullah sama dengan sifat sadak dan sifat amanah, itulah bak Nabi nyan nyang na, atra nyoe hana. Pakon bak Nabi kira-kira hana pernah jatuh peubuet hareuem, peubuet makruh? Karena bak Nabi adalah hana sifat, peue atra nyang geupeugah hana sifat kidzbun dan hana sifat khianatun. Meunyoe bak geutanyoe hana sifat nyan, kon geukheun ék peusiblah. Nabi hana sifat nyan, kon takheun ék peusiblah Nabi. Pakri cit kira-kira hana buet nyan bak Nabi. Na, malaikat hana pajoh buet, jeuet takheun ék that teundeuk nyoe. Pane nyang meunan nyoe. Malaikat hana pajoh buet, kok that ék teundeuk. Kon nyoe. Cit sifeuet keuh hana pajoh buet. Nyang meunan nyoe. Bak Rasul hana sifeuet sulet. Maka hana sifeuet sulet bak Nabi sama dengan hana sulet nyoe. Hana sifeuet pula khianat, hana nyan nyoe. Ha, meunyoe nan sifeuet dasar hana. Meunyoe memang sifeuet dasar na, até han sulet, nyan kon sifeuet hana sulet. Cuma tahindari sulet, meuteumé sidik. Hai tabatasi beusidik, teuka lom balek sulet nangko. Ha. Meunyoe lôn kheun keu cuntoh mangat, gleh ruda ureueng nicih ngon gleh ruda geupeugöt daripada stainless nangko. Ya. Soe macam tungkat stainless, soe macam tungkat busa putéh. Enteuk tamé dikeue sadub, sadub gleh. Di ureueng nyang busa putéh, kon gleh, keu hai mat geuratan, pucit. Nicih bak ghira, meukeunong bon ka geusampôh. Di ureueng jéh, ilôn hana sampôh tiep uroe lom bang lé, tapi hana agam keumat. Ha, nyan teuh ureueng jéh, ka meuri bangai geutanyoe nangko. Ilôn hana keumat, kana stainless. Ilôn hana lom sampôh kuta nangko. Ha. Jadi bak Nabi nyang lagèe stainless nangko, tacok lam desya tatiek, hai mumat Nabi nangko. Ha. Meuneumeung contoh nangko. Siuroe ujeuen óh lheueh bulut nangko. Berarti sidroe rasul nyan memang ka neupinah hatanya mandum oleh Allah walaupun neupeusiblah. Ha. Hana neuboh sifeuet itu nyan. Ha. Ismah lam kitab nangko kan? Ismah nangko. Wajib, ismah wajib nangko. Hana, ante troh maksiet isé nangko. Ha. Muphom isé, kiban isé maksiet nangko. Hai teurimong kan? Mangat that tu, tacok kapong ajaéb, tagaréh meunoe, teutroh sidam. Ya? Bisa tu. Hai pok kapong ajaéb, isé uneue, isé ujeuen nangko. Nyang keunan, pakon hai pek, nyoe pat ka sifeuet nyoe nangko. Nyang keunan neuboh lé Allah Taala bak tuboh rasul, teutroh maksiet isé wie uneue nangko. Man bak geutanyoe pakri, meunyoe hana sunggoh teurampot, ijak sidam nangko. Ha, maka hana sunggoh teurampot, hana ijak nangko. Ya. Tanyoe ibarat busoe biasa. Busoe biasa. Teuma kana sidroe-droe nangko sampai ka peugah ruda geuh mantong gleh kana sidroe nangko. Na nangko. Mai tanyoe ban tabloe mantong ka kuta pakri, meureuh bak sidroe nangko. Wa hiyal kidzbu wal khiyanah dengan fi'li syai'in mimma nuhiya an, adakala nahya tahrimin, adakala nahya karahatin. Wa kitmanu syai'in mimma umiru bitablighihi lil khalqi. Dan juga mustahil pada Rasul itu adalah kitman, sengaja menyembunyikan, yaitu peue nyang geusembunyi, syai'um mimma umiru. Ha, kan? Geusembunyi syai'um mimma umiru bitabligh. Meunyoe hana umiru, Kon khidmat geukheun keuh. Ya, meunyoe barang nyan hana geupeurintah peutroh, pakriban peurintah thom. Jadi, geuthom hana geupeutroh, kon dalam artian na nyang hana geupeutroh, pakriban dua boh peurintah. Nyoe kapeugah, jih bék kapeugah. Dan kemudian adalah juga hanjeuet na bak Nabi itu adalah kitmanu, yaitu menyembunyikan. Peue atra nyang menyembunyikan ma umiru bitablighi. Peue atra nyang geukitman, syai'un, apa saja. Ubé keuteut nyang neupeutroh lé Allah, hanjeuet han. Ubé keuteut nyang hana Nabi peutroh lé Tuhan, hanjeuet bukan ko. Meunyoe nan, wa yajuzu fi haqqihim alaihimus salatu wassalam ma huwa minal a'radil basyariyati allati la tuaddi li naqsin fi maratibihimil aliyah kal marad wa nahwi. Wa yajuzu fi haqqihim alaihimus salatu wassalam ma huwa minal a'radil basyariyati allati la tuaddi li naqsin fi maratibihim al-aliyati kal maradi wa nahwihi. Dan boleh-boleh mantong pada mereka itu Rasul alaihi wassalatu wassalam, peue nyang jeuet barang nyang barang nyan tersebut adalah jeuet bak na bak manusia biasa. Barang nyang na a'rad basyariah jeuet bak Nabi. Nyoe maksud dengan a'rad basyariah bawaan dasar. Nak muphom bawaan dasar niko? Manusia, ateueh nama manusia, bawaan dasar hana tuli. Bawaan dasar hana buta. Cuma bak lahé kon cit ka cacat lam kandungan lagée nyan kan bawaan dasar geukheun. Nyang bawaan dasar manusia leungkap. Na mata, na idong, na punyueng, na, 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 na. Sidroe nyang hana, nyoe kira-kira jih kon bawaan dasar. Artinya, Allah Taala kon neupeugét manusia jih kira-kira buta. Neupeugét manusia leungkap. Ahsan taqwim niko. Keumudian neupeucacat lé Allah Taala, nyoe kira-kira jih neuubah. Neubi peunyakét, neubi bala lé Allah Taala. Nyang bawaan dasar pakri, geutanyoe lahé dalam kandungan bawaan dasar. Jeuet na bak Nabi, jeuet. Peue bawaan dasar manusia adalah ingin makanan. Hana ureuëng nyang bawaan dasar hana pajoh bu. Teukecuali ka meusumpah, "Ulôn hana pajoh bu lé kareuna nyoe peunyakét." Bawaan dasar ureuëng nyan adalah, dah bawaan dasar, "Zuyyina linnas hubbus syahawati minan nisa wal banin wal, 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 wal," mandum. Itu dua hak manusia. Jeuet na barang nyan bak Nabi, jeuet. Nyang kon bawaan dasar pakri, buta, hanjeuet bak Nabi. Bawaan dasar peue lam hanjeuet, juzam, kan nyang deuh lam kitab niko, nyan hanjeuet. Bawaan dasar peue atra hanjeuet, baras, supak hanjeuet. Bukan teubalik, nyan nyang hanjeuet. Glum, glum nyoe bawaan dasar ureuëng niko. Pane niko. Hana niko. Bawaan dasar kan hana peugét glum niko. Hana peugét supak, hana peugét, hana peugét, hana peugét mandum niko. Bukan. Basa geutanyoe gampông kaki gajah. Na bawaan dasar mah. Hana cit. Meunyoe nan, nyan atra-atra nyan kira-kira nyang hanjeuet na bak Nabi. Tapi meunyoe bawaan dasar na teungeut, bawaan dasar na makheun, bawaan dasar na meungon, bawaan dasar na keuluwarga, hana peue-peue. Teutapi namun hana meupeue-peue bawaan dasar nyang la tuaddi, dia yang tidak akan mengakibatkan kepada naqsi maratibihim. Jeuet, tapi bék sampai kira-kira antai tapeuduek bak Nabi hanjeuet. Nyoe kon hanjeuet karena mukhalafah ngon bawaan dasar manusia, tetapi mukhalafah memandang kepada martabat nyang na bak Nabi. Meunyoe ateueh nama Nabi, ateueh nama Nabi manusia, beurangkapeue nyang na bak geutanyoe, jeuet. Tetapi memandang adalah maratib Nabi, tingkat derajat Rasul leubeh tinggi, hanjeuet, nyoe hanjeuet kon ateueh nama a'rad. Peue cit hanjeuet ateueh nama martabat. Muphom niko kan? Ya, pajoh bu ngon uneun jeuet. Duek. Asai ka taduek, ka tamakheun ngon uneun, jeuet niko. Ha, pat taduek? Barangkapeue jeuet niko. Tamé ti sidroe ureuëng nyang teuhoreumat, hinan tapeuduek, nyan ka hanjeuet niko. Nyoe meumandang keu ureuëng nyan niko, kon meumandang keu hana jeuet duek hinan niko. Meunyoe nan, geutanyoe nyang hinan nyang mangat duek, dan hinan nyang gét. Di ureuëng nyoe hinan hanjeuet duek. Nyoe kon kareuna nyan berarti menyalahi bawaan manusia, tapi maratib. Martabat niko. Walaupun kadang-kadang lé geutanyoe tacok sikap, meusajat that dari kareuna gobnyan ureuëng rayeuk, maka meusajat that duek, maratib niko. Untuk supaya atra nyan bék curiga keu ureuëng laén, teuh tabalek. Sangkira atra nyan teuh bak geutanyoe teuh singoh kiban ko. Geutanyoe ureuëng biasa hinan padub, lheueh nyan troh di panglima nangku hideh padub. Tajak that. Tabalek, ente jeuet geutanyoe panglima hinan kai padub, sinang nangku. Hana göt nangku. Pakon kana ureuëng nyoe harôh duek hinan nangku. Ya, jadi nyan keubeuna huköm jih. Ya. Jadi bék kira-kira hamé takalon, hamé takalon beuitong lé manusia nangku. Ya. Geutanyoe gohlom jeuet keu panglima teuk kira-kira, barô jeuet keu dibayeue panglima hinoe. Meunyoe kon meunan ka hana yum nangku. Ya. Muphom bayeue panglima nangku. Ketua dusun barô iboh ikheun hana yum dong nyan gohlom nangku. Igob saboh provinsi ka imat layak nangku. Geutanyoe saboh kepala dusun bak gampông nyan hana yum, hana göt nangku. Kawen aneuk sagoe nyoe, hai ba lôn jih. Padahai linto barô lam dusun lôn. Nak tunu kan? Ha. Nyan keubeuna barô huköm jih. Ya. Jadi kesimpulan jih adalah bak Nabi hanjeuet na kira-kira sifeuet nyang membawa kepada kekurangan, namun sifeuet nyan mantong a'rad basyariah. Walaupun atra nyan na nangku a'rad basyariah. Meunyoe na sakét Nabi pakri jeuet, sampai sakét bék sampai stroke. Karena stroke itu merupakan adalah pandangan hana göt lé. Lalu kemudian juga penyakit-penyakit laén Nabi neumakheun, bék sampai geutanyoe makheun sira dong ngon jaroe wie kadang-kadang bak teumpat nyang lalu linta. Demikian pula hal-hal nyang laén nangku. Meunyoe meunan adalah Rasulullah hana padit-padit boh sifeuet nyang kana likot, dan boleh bak Rasulullah sifeuet nyang bawaan manusia, dengan catatan sifat tersebut yang tidak mengakibatkan kepada runtuh dan bék na mengakibatkan kepada kureueng ataupun istilah kitab tuaddi li naqsi fi maratibihim al-aliyah. Toh contoh nyang kira-kira sifeuet manusia, kal marad. Hana peue-peue sakét. Tapi kiban beuntuk sakét, nyan payah taulang. Dan demikian pula wa nahwih, kon sakét umpama jih, juga nyang menyangkut deungon laén. Enha jeuet. Lagée nyan cit. Geutanyoe jeuet tajak meungon, tajak beulanja lam keudè. Rasulullah jeuet, teutapi cara Rasulullah ngon cara geutanyoe bék sama deungon cara geutanyoe nangku. Di Rasulullah kira-kira neujak lam peukan sesuai deungon han gadôh martabat Rasulullah. Tapi tanyoe tajak lam peukan, kureueng bacut teuk bak nyan mantong jeuet beutôi. Nak apa? Péng droe tajeuet kupi keudroe, tabeudôh kira-kira poh 12 malam tajak duek bak kafe ramé-ramé. Péng droe na desya nangku. Péng droe nangku. Na desya nangku. Nah, beudôh teuh Abu jak duek poh 12 malam sampai na main game bak keudè kupi, huköm? Kiban nangku. Ha, nyoe maratibihim nangku payah jaga. Mantong nyang wéh, hai kon lôn duek hinan-hinan peumu'en, tapi han teutangieng kon geutanyoe jak duek, kon dalam arti nyang salah nangku. Tapi kon teumpat. Meunyoe han jihan tajak ié, tamong keudeh barang jih, bék ié dua boh glah, ideh jih. Dia teubiet nangku. Nyoe keuh maratib nangku. Martabat nangku. Kan, peulara nyoe keupeue nangku? Keupeue wajéb peulara nyoe? Meunurot nangku, meunyoe ureuëng teuhoreumat, beda ngon geutanyoe hana teuhoreumat. Geutanyoe biasa dum nan gohlom gadôh. Gohlom gadôh kira-kira jih sifeuet jroh nangku. Tapi meunyoe bak ureuëng ka agak luar biasa, dum nan ka gadôh sifeuet jroh nangku. Beuna? Kan meunan, tajak bak keudè jeuet, tapi bék bak pintoe phon, teutamong gob payah peugah inoe sabe nangku. Keudeh duek likot nangku. Kadang-kadang nangku. Geutanyoe duek bak ulée nyaréng hinan, kan tiep kali ureuëng tamong payah peugah jaroe. Ada tamong sidroe dua droe nyang ikoh harôh pakri. Hana turi teungku duek empat nangku. Salah awak tamong, salah duek nangku. Nyan, nyoe lah nangku. Nyoe keuh nyang biasa jaga meunoe nangku. Ya. Jaga martabat bagi ureuëng-ureuëng nyang na martabat nyan, peue geujaga untuk droe geuh atau geujaga bék dosa gob lagée nyan? Bandua peue nangku. Bandua peue. Bandua peue nangku. Untuk pribadi droe geuh, untuk mulia droe. Cuma hana kira tahajud mulia diri sendiri. Kan rayeuk nangku. Sama dengan jih bék latih lôn duek hana yum nyang ka desya geuh. Ka tanggap rayeuk droe teuh. Nyan pat lôn duek hana yum itamong, nyan soe desya? Desya awak tamong peue desya geutanyoe nangku? Iji cah negeri tanyoe nangku peue desya nangku? Man meunyoe ka keudeh taduek, hana peue nangku. Bahkan meunyoe ideh taduek enteuk tateubiet, ikheun, ha, budok nangku. Lalu tapeugah abang keu-keu, padahai na gobnyan likot. Ya, ya, nangku. Iyok keuhormatan lom nangku. Berarti lé Rasul Rasul nyoe geujaga martabat Rasul. Ya, martabat kerasulan. Cuman lagèe contoh atra nyang datang keudroe kon iktisab gobnyan lagèe geubi sakét, geubi buta keu Nabi Yakub. Hana buta Nabi Yakub nyoe lam kitab tuléh, karena le that teubiet ie mata nangko. Meutanyoe deungoe gét teuklik hana deuh ureueng cit nangko. Kan. Ya, kan. Ya. Nyoe, hana piôh-piôh teubiet ie mata. Padahai ngon ie akan buta nangko. Cuman peue nyang meunan neupeutanggong lé ureueng peugah kitab sehingga bèk teujatuh kureueng keu, kon buta Nabi Yakub, tapi le that teubiet ie mata nangko. Man peue lagèe makna geutanyoe kon dakwah ceuramah, atawa saboh cit nyan hom nama nangko. Ya. Cuman di Nabi Yakub geuratapi gadôh Nabi Yusuf. Cuman seolah-olah silapeh ilèe sang-sang tidak mau menerima takdir. Peunan? Sang-sang. Kiban teuma? Geuratapi gadôh Nabi Yusuf. Kon meunan nangko, meunyoe hana teurimong takbir, meunyoe bak ureueng meuninggai muratab geutuléh. Tapi weueh. Weueh sampai roi mata sampai Kan, weueh, weueh hana muratab. Geuidin lé agama kan? Cuman tika weueh pun hana teurimong kadar-kadar nangko. Oh, kan, kan nangko. Adak meusiploh thon teuingat pun salah teuma. Tapi siminèt sagai dak meuhana lé droeneuh sobi bulong, siminèt pih hanjeuet nangko. Tapi teuingat takeunang-keunang nangko susah teuh meuninggai ureueng chik. Takeunang-keunang jasa Rasulullah, that hana peue-peue. Tetapi 'et garéh, 'et garéh makzun. 'Et garéh wajar. Maka nyang hareuem dalam kitab adalah muratab. Lam basa Aceh geukheun rab usaha basa Aceh, meuratoh lah. Teuoh guna. Ha, nyan nyang hanjeuet. Cuma di ureueng Abu memang hana geumeuratoh gobnyan. Ketika kehilangan ahli keluarga hana geumeuratoh. Tetapi karena sedih, berlampaui sedih, lagèe cerita bunoe rhot ie mata, sampai hana geuteubiet tho. Rhot sakét. Peunan? Tapi hana geumeuratoh. Meuratoh hana, tidak ada keluar kata-kata apa-apa. Ya, kiban teuma? Tapi lam até saja karena terlalu sedih that karena kehilangan. Ya. Sehingga dia hana geuteubiet-teubiet dalam sedih sampai-sampai, sedih. Ya. Rhot sakét. Cuma kiban teuma dong ya? Nyang bèk ya peugah bak ureueng laén. Nyan Nabi Yakub hana teumpat bèk peugah pakri sayang lôn that keu Yusuf. Hana, hana kira hana. Susah nyan. Jadi selama tidak keluar kata-kata. Ya. Hana peue-peue na. Waktu lama hana peue. Hana peue. Bèk mengakibatkan keu ureueng laén. Meunyoe ka tapeugah keu ureueng laén pakri, pakri. Nyan ka atra bunoe nangko hana menerima kadar-kadar nangko. Meunyoe nan teuh ujong-ujong atra nyang jatuh bak Ayub, sakét nyoe Arab Syariah, nyoe nangko. Ka lheueh tuléh sampai kal marad. Lagèe nyan sakét, nyoe teumasok kira-kira atra geutuléh lam kitab nyoe nangko. Peue atra geutuléh lam kitab nyoe? Tuaddi ila naqsi. Na atra nyan, na, hanjeuet meunan. Nyan Nabi, peunan Nabi Ayub, na sakét, na, kiban sakét, asai bèk membawa kepada kekurangan. Nyang keunan nyang jeuet sakét nyan. Bukan Abu lagèe lam Qisasul Anbiya, le cerita-cerita yang berbau Israiliyat. Nyan biasa, biasa nangko, kon tapeusalah ureueng peugöt karangan. Sama dengan berlebihan dalam memberi kesabaran keu geutanyoe. Bèk lé sakét bacut, jih sakét Nabi Ayub kina sakét, tapi droeneuh nyan teutap bèk lé geutanyoe dua uroe ka hana seumayang. Artinya berlebihan bak geubri kesabaran. Lagèe berlebihan bak tabi pahala nangko. Meunyoe lagèe nyoe duek noe pahala, lagèe nyoe duek pahala nangko. Berlebihan bak tabi nangko. Tapi siteungoh nyan hai peubuet, teumasok geutanyoe tukang peugah lé phon nangko. Tapi meunyoe lam fiqah, lam fiqah geutuléh nangko, lam fiqah geutuléh. Riwayat lagèe nyang ka riwayat teudapat Nabi Ayub lagèe nyoe meunoe, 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 itu adalah bèk tapatéh dan fala taghtar geutuléh fa innahu kadzab geutuléh. Bèk teutipu gata lagèe tulisan nyan, karena tulisan nyang lagèe nyan sulet. Kon peugah na sakét Nabi Ayub sulet, nyang lagèe nyan adalah that sulet. Bahkan trok bak tingkat ujong tinggai até meutitik nangko ka. Boh tabalek nyang teurimong lé akai nangko. Meunan beuntuk sidroe ureueng mè syariat, teuh geujak gobnyan tateurimong peue taplueng nangko. Taplueng. Payah taplueng, padahai teuka ureuëng kon untuk risalah kan. Artinya geujak mé, geujak mé, walaupun sifat jih geujak kunjung karena gohlom tajak meusapat. Tapi ka teudeungoe gah ka troh gobnyan Teungku. Ka payah tapeujiôh droe Teungku. Man pajan troh titek Teungku. Nyoe nan meunyoe sakét biasa, boleh-boleh Teungku. Boh adak jinoe that umpama jih kan. Boh bèk lé tapike peue laén Teungku. Umpama hasil daripada pemeriksaan, Abu ka sudah pasti memang COVID. Pakai beuet Abu geujak uroe nyoe pakri. Tajak geutanyoe Teungku. Ya, nyoe lah. Nyan nyang COVID Teungku. Pula meuho tuboh ka dibiet darah Teungku. Hai beutôi lé that, mai panyai teubeuet lom, teupuléh Abu singoh Teungku. Hai. Jadi untuk demikian tapeutempatkan di na sakét Nabi Ayub Teungku. Jadi nyang pedomani mantong kira-kira nyang la teuadi. Hana gadôh martabat meunurot ureuëng. Geutanyoe tingkat rendah, dumnan gohlom gadôh martabat. Anté tapeuék bak tingkat bacut teuk u ateueh, dumnan ka gadôh. Iék bacut teuk u ateueh, brat lom gadôh. Iék bacut teuk u ateueh, brat lom gadôh. Sehingga dalam istilah kitab geukheun teuk maksiet suri. Maksiet suri Teungku. Makna maksiet suri geutuléh lam kitab Hasanatul Abrar Sayyi'ah Muqarrabin. Meunyoe tapeugét buet nyan bak tingkat ureuëng nyang le-le ibadat, nyan teumasok buet gét geukheun. Anté tacok buet nyan tamé bak ureuëng muqarrabin, buet brok geukheun. Jadi meunyoe tanyoe nyan ka paleng barô, anté tamé bak rumoh ureuëng kaya that, ija geusampoh haleue deungon nyan Teungku. Ya. Pakon? Karena ija that barô laén Teungku. Meunyoe nan pun nyang ka na riwayat jatuh salah bak Nabi Adam pajoh khuldi, salah bak Nabi, umpama Nabi Yunus kira-kira sehingga neucok peulahan huköm ngon pruet eungkôt, salah bak nabi laén nyang lahé, geutuléh mandum pakri, maksiet suri. Makna maksiet suri, hi salah. Baten ibadat. Ha, baten ibadat. Boh teuci kali Teungku. Nabi Adam, Nabiullah Adam neupeugah, "La taqraba," bèk toe-toe Adam nyoe bak kayèe nyoe. Meunyoe tapeutoe keunoe, takuna minaz zalimin. Tapi karena Nabi Adam lakukan, fa akhrajahuma, neupeuteubiet lé Allah Taala lam syeuruga. Ban neupeuteubiet lé Allah Taala lam syeuruga, sama dengan syeuruga ka na teumpat Nabi Adam awai, dan teubukti na Nabi Adam neupeuteubiet lam syeuruga. Nuraka ka na? Bak watèe nyan ka na Teungku? Ka na, jihan ka na nuraka ngon syeuruga sigoe peugöt Teungku. Artinya jih sama-sama neupeugöt kon kadim. Nyan nuraka pih ka na Teungku. Tapeugöt janji, syeuruga soe piôh, nuraka soe piôh. Meunyoe Nabi Adam hana neuteubiet lam syeuruga Teungku, nuraka sampai ngon inoe hat, sampai uroe kiamat soe piôh Teungku? Nyoe soe jih. Sampai uroe akhirat soe tamong, sidroe hana Teungku. Karena nyoe hideh sabe lam syeuruga untuk Nabi Adam. Nyoe hideh droe nyan Nabi ka mandum di hideh Teungku. Sama dengan nuraka tinggai kosong Teungku. Eh, carông Tuhan lheueh neupeugöt hana ureuëng piôh Teungku. Maka teubiet Nabi Adam itu adalah ibadat Teungku. Pakon? Ha, peue atra nyang neupeugöt lé Allah Taala syeuruga itamong keu ureuëng kafé, keu ureuëng maksiet, sama dengan meunyoe singkira seucara lahé Nabi Adam hana neupeuteubiet lé Tuhan lam syeuruga, nuraka kosong. Ka beutôi Teungku. Ha. Tapi yang bahaya penceramah-penceramah yang hana geutakwil. Peugah secara lahir. Penceramah itu berbicara soal dia. Bahkan bak buku-buku agama ni, kisah-kisah Israiliyat yang di kekurangan martabat Rasulullah betul. Peunoh biasa Teungku. Kon sabe, tapi rab takheun sabe Teungku. Geutanyoe biasa sakét demam teutajak bak menteri, peue ibi ubat Teungku? Ubat demam Teungku. Nyan ka jeulaih. Lheueh tajieb, talimot, teubiet reuôh, beudôh, puléh. Geutanyoe demam tajak bak dokto spesialis, kon ubat demam ibi Teungku. Kon Teungku, beuyakin Teungku kon. Peue jih ibi? Ibi ubat pakon demam. Sabab jeuet keu demam kon karena memang keunong ujeuen sagai. Peue laén, sampai lahé keu demam bak jih, penyebab jih pakri. Dokto spesialis peuriksa até lé, alah teutroh keudeh darah-darah icok jak peuriksa demam, ka ibi ubat mantong, paracetamol mantong. Ipeuriksa pakon demam. Nyoe penyebab demam, nyang ipeuubat penyebab demam, ka ipeuubat demam, maka puléh dokto spesialis agak lama. Puléh ijok lé menteri, tawoe talimbot, teubiet reuôh puléh Teungku. Ya. Peue takheun cara menteri ngon dokto, ya? Nyoe nan, nyoe Teungku umum. Leubeh mangat tadeungoe pidato Teungku Pulen, tageujak Abu Nawirah, geujak Abu Tu, Abu Kuta, poh that tadeungoe. Ya, beutôi Teungku. That beutôi Teungku. Ya. Cuma ribèe pangkai puléh ju sigohlom. Lusa sakét lom Teungku. Karena hana ipeuubat akar nangko. Menyertak geutanyoe nyoe keu menteri mandum nangko. Nyang asli-asli doktor rayeuk, ya kiban nangko. I'lam annar rasula huwa insanun ba'asahullahu ta'ala lil khalqi liyablughahum ma uhiya ilaihi. Dan kemudian sebagai penjelasan ateueh matan nyang ka lheueh na bunoe, beutamaklumi. Nyoe juga takana bicara kitab nyoe, kitab akidah juga, hukum ibarat lafai nyang geupakèk harôh memang dasar jih nangko. Artinya nyang menyangkut dengan persoalan rasul, bèk dhanni. Ileumèe geutanyoe han cukôp ngon dhanni. Han cukôp kira-kira ngon wahmi. Han cukôp ngon syakki. Peue lom nol ileumèe bacut. Pakri cit lagèe ileumèe keu Allah menyangkut dengan i'lam, seureutoh, menyangkut ngon rasul juga seureutoh. Makna jih pakri, amantu billahi. Kemudian, wa amantu bir rasuli. Percaya kepada Allah, percaya kepada Rasul. Sama-sama seureutoh. Tapi makna jih, seureutoh bak Rasul lagèe nyoe, seureutoh bak Allah lagèe jih nangko. Na muphom beda-beda nangko? Seureutoh bak Rasul nyang buat yakin nyoe Rasulullah manusia, lahé di Makkah, tanggai meujan, mak meusoe, bapak meusoe. Yakin bak Allah jeuet meunan. Nyan, ka gadôh nyan nangko. Han jeuet pajan tanggai, pat lahé, sipo aneuk, sipo yah. Gadôh nangko. Ka meunan peucaya nangko. Ha, man pakri cit sama-sama keuyakinan 100% sesuai geupeugah di lam ujong makrifah muwafiqul lil haqqi. Taiktikeuet Allah meunan karena memang lagèe nyan bak Allah. Taiktikeuet Rasul lagèe nyan karena memang lagèe nyan bak Rasul. Rasul na, Allah na. Beda? Beda? Beda na. Sama-sama mengaku. Ha, nyang na Rasul karena payah peuna. Na Allah karena hana-hana. Na Rasul karena hana lé hana. Na Allah kon karena hana lé hana. Na Rasul karena gohlom troh hana, gohlom wafeuet. Na Allah kon karena gohlom troh. Nyoe meunan dikeue nyoe, wan dua bansa. Tapi meunyoe kon meunan dikeue, sungguh adalah iktikad ada Allah dengan iktikad ada Rasul adalah sama-sama kita iktikad ada dan sama-sama iktikad cara ada sama. Ka sama Allah ngon alam. Hana mukhalafah nangko. Jadi ni ibarat di nangko hinoe dengan i'lam nangko. Yang menyangkut dengan Rasul juga hanjeuet dhanni. Harus ilmi. Peue teupeue annar rasula. Yang bahwa ureueng nyang neuangkat lé Allah kepada Rasul huwa insanun. Na teujalak teuh, takot kon. Na ureueng peugah na nyang nabi kira-kira kon manusia, na nyang nabi daripada makhluk laén, daripada hayawan nangko. Na nyang nabi kadang-kadang neuangkat daripada malaikat nangko. Hana nangko. Pakri cit ka tuléh annal rasul adalah insanun. Itu kata ini nangko. Nah, meunyoe na nyang neuangkat keu rasul lé Allah Taala harôh daripada unsur manusia, hanjeuet unsur makhluk laén, dari tumbuh-tumbuhan, dari hayawan, dari malaikat, hanjeuet, harôh daripada insanun. Kemudian teuh lheueh neuangkat lé Allah Taala insanun, ba'asahullahu Taala lil khalqi. Ureueng nyang neuangkat nyan lé Allah Taala neuimbi'as, artinya makna ba'asa neuangkat, neuyue SK. Pakon adalah droeneuh nyoe jeuet neupeubuet buet dan pakon droeneuh nyan adalah beutôi buet, karena adalah droeneuh nyoe neuangkat lé Allah Taala nangko. Meunyoe Allah Taala neuangkat sama dengan kon sekadar mantong neuangkat, pakri cit neuangkat adalah liyubal, kemudian ba'asahullahu Taala lil khalqi liyablughahum. Nyoe dua peue nangko. Neuangkat lé Allah Taala rasul adalah keuangkat dan neuangkat nyan liyablughahum. Meunyoe meunan, pakon nyan neuangkat? Pakon hana ureueng laén? Kemudian peue atra hikmah neuangkat? Hikmah neuangkat untuk u yue peutroh. Dan kemudian pakon droeneuh nyan neuangkat? Karena nyan neuteupeue lé Tuhan, nyan keu ureueng nyang kira-kira nyan neuyue peutroh, ék peutroh. Meunyoe kon nyan ureueng sama dengan, ya Allah Taala han neuangkat, pakon dak neujok pih han ék peutroh. Ya. Maka neuangkat teuk Muhammad nyang rasul akhir, neuangkat Isa, neuangkat rasul-rasul laén. Pakon meucéh umpama nyang ikheun lé ureueng Makkah, pakon meucéh Muhammad aneuk yatim, aneuk ureueng gasien nangko? Jawaban singkat adalah, pakon keu meunan, neuteupeue lé Allah Taala nyang bahwa keu ureueng nyoe dan keu rasul nyoe akan neujok lé Allah Taala saboh atoran, yaitu deungon geubaas, geupeugét SK, kemudian barang dalam isi penyampaian nyan kheueh nyang ék mé. Ureuëng nyan kheueh nyang mampu meuhadapi nyan. Nyoe nan neujok lé Allah Taala pakon keunan, bék tatanyong lé geutanyoe, peue meucéh nyan hari nangku. Meunyoe peue meucéh nyan hari, bék bak ureuëng nyan tatanyong, tanyong bak ureuëng jok nangku. Na, ante teukalah na potongan pi gobnyan, keupeue bak gobnyan geujak keubah, bék tatanyong bak lôn. Tanyong bak ureuëng MBA nangku, kan nyan dipeugah SK nangku. Ya. Ureuëng hana hi kan, kan? Hana hi umpama jih. Meunan sang lagée hana teupeue hi pih ni. Ha. Adak bak Rasulullah ka lagée nyan ikheun hana cocok. Ya, ureuëng gasien. Ureuëng kon ureuëng la, ureuëng kaya that, ureuëng kon ureuëng pulaén that. Tapi pakon nyan neupiléh lé Allah Taala. Ha, takila bak tauhid tanyoe. Peulahé sidroe ureuëng itu adalah asar kudrah. Kemudian pakon innahat neupeulahé, pakon daripada aneuëk ureuëng nyan peulahé limong, pakon neucok sidroe, itu adalah asar iradah. Pakon kemudian kira lagée nyan iradah, karena lagée nyan ilmu. Meunyoe meunan neuteupeue lé Tuhan nyang ék mé ba'asa adalah Muhammad. Padahai Muhammad kon-kon nyan sagai aneuëk Abdillah, apa nan kon-kon nyan sagai aneuëk nangku. Kadang-kadang na aneuëk laén, pakon taloe Abdillah teubiet, pakon taloe-taloe ureuëng laén. Padahai adalah taloe Abdul Muttalib, kon Abdullah mantong, na ureuëng laén, pakon taloe nyoe neucok. Neuteupeue lé Allah Taala taloe droe teuh nyoe ho item nyan dio. Meunyoe meunan, gobnyan kheueh nyang lôn angkat keu rasul. Apabila neuteupeue lé Tuhan karena putra ureuëng nyan nyang kira-kira neuangkat keu rasul, kon sekadar Allah maklum gobnyan cocok keu rasul. Tetapi neuteupeue pula nyoe leumeuk jok gobnyan barang nyan ék geumé dan tacok tajok barang nyan bak ureuëng nyan nangku. Nyan teupeue Tuhan nangku. Ya. Takalon teuh keunyataan nangku, nyang ladôm neuangkat keu rasul, ladôm neuangkat keu nabi. Kadang nabi neuangkat mantong, nyoe, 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 nyoe. Hana neuyue, hana neuyue peutroh. Nyang rasul, nyoe, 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 peutroh. Neuteupeue lé Tuhan, kan? Nyoe bak ureuëng nyoe hai berhadapan ngon umat. Meunyoe berhadapan ngon umat, hai lé ya Teungku lôn, ka kulakée di nangku. Ha, ka neuteupeue, maka hana jok ureuëng nyoe keu rasul. Tapi bak rasul adalah nyoe, nyoe istilah nyoe, rasul ureuëng lapangan. Nabi ureuëng staf, ureuëng meja nangku kan. Ha, peugét bak droe mantong, hana peurang. Ha, tiep ujong-ujong teukalon dalam sejarah, soe le risiko nangku. Soe le risiko ureuëng lapangan ngon ureuëng meja nangku. Le that risiko ureuëng lapangan nangku kan. Ka jeuet jiusé hinoe Nabi, jiusé pakon berhadapan dengan umat. Nabi nyang teupeue pih. Ya. Mak istilah tu nah. Adak meulagée Abu Pulen, bèk geupeugah-peugah sapo, geuwirit-wirit mantong. Nyan, nyan, nyang golan ke? Ya, ke mana? Nyan, nyan gadoh peugah-peugah nyoe. Abu Pulen hana wirit-wirit keudroe nang. Nyoe, nyan makam Nabi nangku. Nyoe laén tugaih Rasul nangku. Man pakon meunan, nyan bèk tanyong lé tanyoe, tanyong ureuëng angkat nangku. Neuangkat lé Allah Taala lil khalqi, keupeue teuma neujok lil khalqi, liyablughahum, tukang peutroh. Ha, meunyoe meunan, meunyoe ureuëng laén bisa jadi jeuet takirém tukang peutroh, teutapi hai peutroh nangku. Na lôn kirém barang pulen baroesa bak droe, na troh? Hana nangku. Oh, mai tem peungeuet lôn nangku. Adapun na ipeutroh, na, di na ipeutroh, duek na, oh, ka iweuek jih nangku. Allah troh keunan teupeu nangku. Nyan nyang ék peutroh dan meubeuet ôk hana weuek. Itulah sada amanah tabligh. Ha, lagèe neujok gaya nyang peugah nangku. Beuna? Antara rasul-rasul, sekian rasul, bahkan cuman sampai Nabi Muhammad yang lebih daripada rasul-rasul lain. Ha, tapi bandum rasul ka ureuëng lapangan. Lapangan. Pasti ureuëng lapangan adalah beda. Beda nangku. Pakon keu jeuet beda? Sama-sama gobnyan ureuëng lapangan, tetapi kelebihan satu dengan lain pasti. Nyang ka teuntèe gobnyan ka jeuet pakai u lapangan. Makam lapangan ka jeuet, makam rasul meunurot neuteupeue lé Allah ka jeuet. Tapi antara satu dengan lain bakri. Itulah neupeuleubeh lé Allah Taala akan ladôm ateueh ladôm, itu hak Tuhan nangku. Pakon neupeuleubeh nyoe? Ya, mangat that tapike. Pakon mangat that tapike? Yang pertama adalah risiko dan berhadapan ngon ureuëng laén nyang ka u likot leubeh geuhon bak Rasulullah nangku. Satu. Dan yang kedua adalah kekuasaan bak Rasulullah adalah peunoh kan? Donya kan? Donya ban saboh dan sampai uroe akhirat nangku. Maka dengan sendiri jih meunyoe hana lengkap, hana angkat nyan. Ya. Dari segi ibarat, rasul adalah insan. Ya. Ibarat ngon nakirah. Isa mempunyai na rasul daripada kalangan ureueng inong. Benar? Padahai risalah nyoe hana nama ureueng inong. Ya, kemudian? Di watèe ibarat ngon insan nyoe. Nyoe item inong, item ureueng agam. Beutôi, Teungku. Na ék Teungku tanggapi tanya Teungku? Nyang keu insanon hayawan natek, nyan toh kira-kira ureueng agam hana roh ureueng inong, bandua keu roh. Jadi meunyoe teuh meunan keu, teuh teumeu teuh sinoe, toh Rasul, huwa insanon ba'asahullahu adalah liyablughahum. Ya. Meunyoe meunan phom-phom Teungku. Lé labet huwa insanon nyoe kon Quran ko, kan? Kon Quran huwa insanon. Pakri cit nyoe kitab. Teuntèe takrif geupeugöt lé ureueng peugöt kitab. Antée troh bak huköm meurumpok di ukeue adalah pakri. Liyablughahum ma uhiya, nyan peue tugaih nyan ko? Kuadran nyan ko? Tugaih rasul nyoe tugaih mulia. Tugaih mulia nyan ko. Ureueng agam ngon ureueng inong nyang meunjadi adalah ureueng pimpinan soe nyan ko? Neupeulebeh lé Allah Taala ureueng agam ateueh ureueng inong sa. Bunoe janji meunasul ureueng nyang leubeh göt. Tapi Rasul ka neupeugah, peue neupeugah? Ureueng inong qalilul aqli, qalilud dini, ka nyan keuh? Ureueng inong niet agama, kureueng agama, kureueng akai. Peue makna jih? Le ibadat geutanyoe? Kon, Teungku. Ureueng inong kureueng agama, Teungku. Makna kureueng agama, ureueng inong mantong masa subur, ban sibuleuen keuneuk seumayang, na watèe pri, 6 uroe, siuroe, sileu-leu, 15 uroe. Berarti kureueng. Sama dengan kureueng, Teungku. Toh bukti nyang kureueng nyang keudua jih? Apabila gata taék saksi bak saboh buet, maka dua droe ureueng agam. Dua droe ureueng agam tapeugöt. Sidroe, apa na, sidroe ureueng agam. Meunyoe memang hana sidroe ureueng agam, bak mutang kan, farihanun maqbudah. Meunyoe hana sidroe ureueng agam, farajulan, apa na, famra'atani. Jadi, phom-phom. Ya, nang dengan kalimat-kalimat nyan neupeugah lé Teungku insanon tabadol lé geutanyoe, insan laki-laki. Karena adalah neupeulebeh lé ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ya, reudeh meuteumé Teungku. Sah-sah mantong Teungku. Dan Al-Quran menyatakan dalam kaidah raya usul, sah pakai nakirah bermakna khusus. Kok nyan bèk tangieng keunan laén Teungku. Hana meucéh ngon nyan Teungku. Hana meucéh ngon nyan tangieng, nyan nyang maksud dengan insanon soe Teungku. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Meunyoe nyan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, gangkat Rasul nyoe peue atra? Nyoe tugaih atra nyan Teungku. Tugaih peutroh. Ada nyan tugaih nyang keudua, liyablughahum. Terpaham adalah ureueng inong hanjeuet jok tugaih beubaih. Pakon hanjeuet jok tugaih beubaih? Karena ureueng nyan hana sempurna agama dan hana sempurna akai. Toh bukti hana sempurna akai? Ada troh bak saksi nikah hanjeuet, jeuet ureueng inong Teungku. Nyoe pribadi kon, tetapi inong agam. Kon pribadi sidroe ureueng inong ngon pribadi sidroe. Meunyoe meunoe teucok pribadi, geutanyoe ureueng agam. Ada tabandeng ngon Sayyidah Aisyah. Takheun carông lôn kah? Ya, iban hanjeuet Teungku nyan, Teungku. Nyan ka pribadi geutanyoe ngon Sayyidah Aisyah. Inong ateueh nama inong, agam ateueh nama agam. Bèk tadu ureueng inong A ngon ureueng agam B. Meunyoe tadu inong A ngon agam B, le that meurumpok carông ureueng inong A Teungku. That le Teungku. Ya, geutanyoe ureueng biasa, meuteumé keu ureueng inong kadang-kadang ureueng mi teuma glah tujoh geubeuk na. Man carông tanyoe carông nyan. Adak carông droeneuh pih lôn tukang atô rumoh tangga ka meunan Teungku. Ha, ureueng agam Teungku. Tapi Abu nyan ureueng inong keunan teurimong wahyu, Abu. Benar? Ureueng inong keunan teurimong. Hana, ureueng inong hana teurimong wahyu. Ngon ureueng inong teurimong wahyu nyan na. Siti Maryam. Nyan keuh ngon ureueng inong teurimong wahyu. Uap gobnyan itreun wahyu. Nah. Takon jitreun ureueng wahyu, uap ureueng inong. Neupeutreun lé Allah Taala. Tiep kali neutamong Nabi Zakaria lam teumpat, neuteumé makanan di binéh Sayyidah Maryam. Tamong lam kama Sayyidah Maryam, lam kama seumbunyi droeneuh, asai tamong beungoh na makanan, tamong cot uroe na makanan, tamong seupôt na makanan. Nyang tukang hira Nabi Zakaria kon nan pun tanyong, "Min aina hadza laki?" Pane Maryam? Soe mé, lôn hana meutamong, padahai nyang tamong lôn. Lôn teuko-teuko cit na ureueng agam laén nyang antai. Peue jaweueb? "Hadza min indillah." Tuhan kirém. Nyang keudali na keuramat bak ureueng Teungku. Nyang keuramat. Nyang keudali keuramat Sayyidah Maryam kon nabi Teungku. Kon nabi, cuma mak nabi ke. Sayyidah Maryam kon mak Nabi Isa. Jadi sama dengan jih, Tamong makanan, tamong, kana makanan. Nyoe nan sidroe ureuëng nyang ka neubi keuramat lé Tuhan, tiep kali geusalot ija, kana péng miyueb. Kana peue-peue. Ka groh that gobnyan, man pakon teuma dak groh. Nabi jeuet, man Sayyidah Maryam soe? Ka ureuëng cit. Sama dengan salot tika musala lé Abu na péng dimiyueb, deungon tamong Sayyidah Maryam lam kama na makanan, sadub Teungku. Pakon jih nyoe, padahai ka lam Quran Teungku. Teuma pakon jih bak bah Maryam nyoe hana bak ureuëng laén. Nyan ka laén bab teuma Teungku kan. Zikrul afrad la yufidul ikhtisas. Antée geupeugah nyan hana ka meucih keunan. Al ibratu bi umumil lafaz la bi khususis sabab. Itu tafsir Teungku. Hana meucih antée teujadi bak Maryam laén bak nyan sidroe jeuet. Tetapi adalah pakon jadi bak Maryam, itulah satu kelebihan bak beliau. Allah karena na geupeutreun wahyu kepada apa? Leubah itu. Peunan? Geuwahyu lé Allah kepada leubah, wahyu tadi. Nyoe na. Nah. Berarti wahyu nyoe memang hana terkhusus kepada Rasul Nabi. Ka neupeutreun wahyu keu menyangkut ngon leubah, neupeutreun wahyu keu Rasul, keu Muhammad. Nyang menyangkut keu leubah. Ya ayyuhan namlu, neupeugah. Kon, bèk lé keu leubah nyan teucok laén. Watèe Nabi Allah Musa neujak, Nabi Sulaiman neujak. Sidom bak teureuôh dum deungoe. Neukheun lé Tuhan, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junudu." Sidom, kasam droe keuh, meuhai bloh lé teuntra Sulaiman keuh. Ya. Jadi neupeutreun nyan ayat lé Allah Taala bak Nabi Sulaiman, sama dengan Nabi Sulaiman fatabassama, teuseunyum Nabi Sulaiman. Teukhém nyoe. Peue teukhém nyoe? Awai that ka 11 droe nyoe lôn teupeu ka awai neusah bak Tuhan, lôn bak droe keuh. Jadi neupeutreun keu jih, kon jih tukang teurimong wahyu Teungku. Peutreun keu jih. Ya. Lagèe Sayyidah Aisyah kan peutreun wahyu cit. Meunyoe tabeukeu mana Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahab, meugeue nyan wahyu Teungku. Deh, jih mana Teungku. Tapi meunyoe leubah, langsung bak leubah. Nyan keuh, anittakhidhi. Kan na pihak laén nyang teurimong. Hai nyan keuh, neupeutreun lé Allah Taala sama dengan jih. Neupeutreun keunoe di leubah. Iteupeue. Iteupeue Teungku. Maka di unoe han jimeurumoh inoe gampông. Jimeurumoh, jimeurumoh bak teumpat-teumpat nyang laén. Pakon keuh meunan? Jameun neupeutreun ayat lé Allah Taala hana geubi peugöt eumpung bak ulèe rumoh ureueng, entak ngon uroe nyoe hana minah Teungku. Nyoe Teungku. Itanyoe ka lheueh peutreun ayat, tapi jameun nyan sang lé nyoe, jameun nyoe ka ba Teungku. Ha, nyan kita na khusyuk tanyong ngon nyoe Teungku. Ha, kan dua peue neupeugah Teungku. Droe keuh idéh ka peugöt eumpung, dan kemudian ie droe keuh adalah jeuet keu ubat syifa. Kan? Syifa min kulli da. Asai ie unoe jeuet keu ubat. Ha, meunan peugah lé ureueng nyoe jeuet keu ubat siat rot até. Dan peugah lé Quran, ie unoe jeuet keu ubat, takot kon geutanyoe. Man pakon jeuet ragu, karena ka menyampu ie unoe itu bayar man. Nyan ka laén. Ha, nyan ka ulah manusia nyoe. Nyang droe unoe teutap jeuet keu ubat nyoe. Neukirém lé Allah Taala keupada makhluk untuk faedah jih liyablughahum. Peue atra geupeutroh ma uhiya ilaihi. Peue atra nyang neuyue lé Tuhan. Peue atra nyang ka neuwahyu, nyan keuneuk yue peutroh. Wa qad yakhtassu biman lahu kitabun au syari'atun au naskhun li ba'di ahkami syari'ah as-sabiqah. Wa qad yukhtassu adalah biman lahu kitabun au syari'atun, dan kadang-kadang ditentukan akan dia geuikhtisas. Peue atra nyang ka na neupeutroh lé Allah Taala wahyu keupada droe nyan, man lahu kitabun, treun Quran, treun Taurat, treun Injil, treun Zabur. Atau juga treun saboh atoran-atoran laén nyang menyangkut keupada huköm agama, atau kira-kira huköm nyan treun untuk peugah kiban huköm, atau treun kitab nyan untuk peugah peue atra huköm nyang hana beurlaku, nyoe kira nyan nyoe treun, geupeutreun ayat nyan untuk nasakh ba'di ahkami syariah. Huköm syariat nyang awai hana beurlaku lé ngon nyan deungon treun kitab nyoe. Contoh umpama jih, "Idza hadara ahadakumul maut," gata bila keuneuk troh abah masa udeb, habéh umu teuh, maka di ureueng nyan adalah payah wasiet dilayan Teungku keu laén. Ka keuneuk habéh umu, adalah huköm jih wajéb wasiet Teungku. Demikian pula apabila bak geutanyoe tapeugöt pusaka, geutanyoe hadir dawil arham, maka geuyue bi, nyoe ayat nyoe meusoh Teungku. Ayat na, bak taweuek pusaka troh adék mak teuh geutanyoe. Padahai wali adék yah teuh. Sama dengan pakri, dawil arham geuyue jok cit Teungku. Nyoe ayat nyoe geunasakh deungon ayat laén teuh. Ha, adakala ayat nyan untuk nasakh huköm nyang ka na, ha, adakala ayat nyan untuk menyatakan huköm nyang gohlom na. Sama dengan, isi lam Al-Quran, jeuet jih keu nasikh atawa jeuet jih keu mansukh dengan treun atra kemudian. Sama dengan itulah di antara tugas Rasul ayat tersebut nyatakan, menyatakan hukum, menyatakan adalah nasikh, nasikh mansukh, dan nyang geunasakh nyang mansukh adalah peue atra nyang ka berlaku awai, wa hadzal ba'su minal jaizat inda ahli sunnati. Ini adalah bangkit Rasul, peue huköm? Na wajéb Tuhan neukirém Rasul, huköm jih jaiz. Hana neupeutrön Rasul lé Allah Taala meusidroe pih lam donya keunoe pakri. Agama neupeumaphom mantong lé Allah Taala keu droeneuh lam ulée hamba neuh, that-that jeuet. Jeuet. Tetapi adalah Allah Taala neukirém cit Rasul kon saboh kewajiban. Pakri cit, itulah satu keharusan. Tetapi paham tersebut aujabathul Mu'tazilatu ala aslihim al-fasidah fi wujubi mura'atis salah wal aslah. Tetapi adalah perbedaan tersebut adalah berdasarkan lagée nyang ka lheueh na lé geutanyoe, berlawanan dengan barang yang dipahami oleh ureuëng Mu'tazilah. Di ureuëng Mu'tazilah adalah huköm tersebut, huköm di gobnyan adalah paham nyang na daripada ahli Mu'tazilah, aujabathul Mu'tazilah. Wajéb Allah neukirém Rasul. Pakon keu jeuet paham Mu'tazilah kirém Rasul di Tuhan wajéb? Berdasarkan ateueh dasar paham mereka itu nyang hana beutôi. Teupatah paham pokok nyang hana beutôi. Karena hana beutôi pokok phon, maka terbina ateueh hana beutôi, hana beutôi. Pat hana beutôi? Fi wujubi mura'atis salati wal aslah. Lé ureuëng Mu'tazilah, salah satu daripada wajéb ateueh Allah itu neupeulahra salah dan wajéb Allah neupeulahra neujaga aslah. Paham Mu'tazilah, Allah wajéb neupeubuet gét keu hamba. Wajéb neujaga toh nyang leubeh manfaat keu ureuëng, nyan peugét, hanjeuet bi susah, hanjeuet bi gasien, hanjeuet bi bala, hanjeuet bi risiko, hanjeuet bi gagal. Paham Mu'tazilah lagée nyan. Meungingat supaya nyak bék na rugoe. Meungingat nyak bék na sapeue-sapeue pih na risiko nyang hana mangat ngon hamba, maka wajéb neukirém Rasul tukang peutroh supaya bék rugoe ureuëng. Itu paham Mu'tazilah. Adapun Allah Taala kira-kira dalam paham Ahlussunnah pakri hana wajéb peugét aslah dan peugét salah. Pakri cit Allah Taala adalah boleh neupeugét, neubi seunang jeuet, neubi susah jeuet, neubi mudah jeuet, neubi meuseupet jeuet nangko. Karena Allah Taala hana wajéb neupeugét gét. Pakon keu jih hana wajéb neupeugét gét? Meunyoe ka takheun peugét ateueh Allah Taala wajéb, sama dengan na semacam tindakan dan taklif nyang keunong ateueh Tuhan. Sawatôt nyan musti bak Allah Taala nangko. Limong di saboh keuluwarga nyang sidroe seunang, nyang sidroe seudang seunang, nyang sidroe nol seunang nangko. Na wajéb bak Tuhan? Hana nangko. Pakon? Karena meunyoe meunoe seunang, iutot lé Tuhan, lé ureuëng singoh bak Tuhan. Lé aneuëk nyang seudang seunang, adak meulagée abang tuha, ya Tuhanku, peue atra nyang ka geupeugét gobnyan jai that ibadat, ilôn pih lagée nyan cit. Sehingga adalah teumpat piôh gobnyan bak syeuruga tinggi karena le that ibadat, ilôn pih lôn teumeupiôh bak syeuruga tinggi. Tapi karena hana neubi seunang saduek ngon abang, lôn tamong syeuruga cit ngon wak meurot na bak lôn, tapi beda lokal kheun. Ya. Soe adék nyoe buet that nangko sapeue teuk nangko. Adapun sidroe teuk, ilôn cit hana sapeue na pih, maka hana meuteumé-teumé lam syeuruga nangko. Keu jeuet tanyong, "Hai droe keu lam neuraka hana sapeue kajok, man peue salah, salah lôn salah droeneuh?" Seukira neubi bék lé duek abang tuha, meuduek abang teungoh mantong, ka hana bak teuh that mi teungoh keunan nangko. Salah Allah. Ka rhot ujong ateueh Tuhan ujong pakon. Hanjeuet tanyong ateueh Tuhan nangko. Pakon? Karena yaf'alu ma yasya' kan. Ya. Jadi di ureuëng Mu'tazilah nyoe wajéb nangko. Berhubung nyoe keu dasar kira-kira Abi Hasan Asy'ari neutinggai paham dasar nyang neuanut dengan paham Mu'tazilah awai nangko. Karena Abi Hasan Asy'ari awai-awai paham nyoe kon paham Sunni nangko. Paham Mu'tazilah droe nyan nangko. Dipahami. Dan lama, lama neuanut paham Mu'tazilah sampai sekian 30 thon leubeh keudeh nangko. Karena adalah berpedoman kepada guru langsung, yaitu Abi Hasyim Al-Jabai sebagai guru daripada Abi Hasan Asy'ari dan sebagai ayah, sebagai ayah nangko. Tapi kon ayah kandung, tetapi adalah ayah tiri. Pada akhirnya, dengan macam-macam alasan dan dengan petunjuk Allah Taala, akhirnya Abi Hasan Asy'ari pisah diri bak neupeugét analisa Allah wajéb peugét aslah dan salah. Dalam paham Abi Hasan Asy'ari, han ék neuteurimong watée geubri peunjelasan lé Abi Hasyim Jubai, Allah wajéb geupeugét jroh, sehingga han ék teurimong gaseng diri nangko. Inan keuh teumpat bi'sah, walaupun ureuëng tanyoe kheun jinoe Abi Hasan Asy'ari Mu'tazilah cit. Nyoe jameun nyoe. Muphom jameun nyoe? Ya. Ureuëng tanyoe nyoe nyang di Aceh, watée Pak Jokowi keuneuk jak keureuja keunoe nyoe. Na teukingon na nyoe. Keureuja bak krah nyan nyoe. Peue kheun, sapat keureuja ngon lôn bri nyoe. Jameun sapat keureuja bak krah. Pi tanyoe jinoe hana peue pajoh, gobnyan presiden nyoe. Nyoe meunan nyoe. Abi Hasan Asy'ari jameun nyoe inan. Jinoe, neukeubah nyoe. Pakon keu meunan? Inilah alasan menyatakan dalam riwayat singkat menyatakan pakon Nabi Hasan Asy'ari meninggalkan paham Mu'tazilah, inilah asal usulnya tentang hai aslah dan salah. Cuma lam kitab kon nyang geupeugah keu cuntoh, sidroe ureuëng nyang meuninggai lhée droe, abang rayeuk, abang seudang, aneuëk manyak ubeuet. Ha, abang rayeuk lam syeuruga, abang nyang teungoh maksiet lam neuraka, aneuëk manyak ubeuet lam syeuruga. Na ade Tuhan nyoe? Meunyoe ateueh paham nyoe, na ade nyoe? Hana nyoe. Abang tuha seunang. Dan tanyong lé Abi Hasan Asy'ari, nyan abang nyang tuha pat neukeubah bah? Lam syeuruga. Pakon? Jai that ibadat. Abang nyang keudua lam neuraka. Pakon? Hana ibadat. Abang nyang aneuëk nyang keulhée pakon? Lam syeuruga. Pat? I miyueb. Meunyoe itanyong lé abang keudua, pakon hana peugét lôn lagée abang phon, phon jaweueb Tuhan. Kon hak jaweueb, kon payah neujaweueb, tapi peue jak tanyong Tuhan kon hak droeneuh nyan tukang, droeneuh nyan tanyong bak geutanyoe, dan kon tanyong geutanyoe tanyong pakon meunan peugét. Meunyoe meunan na wajéb, meunyoe na wajéb, jipeusulet lé keuadaan, seb jai ureuëng limong teuka hana taduek nangku. Ka, dan aneuëk ubeuet peue tanyong lam? Ilôn lam syeuruga, tapi i luwa bak sal nangku hinoe nangku. Itanyong, pakon ilôn bak sal? Idroe keuh hana sapeue na ibadat, meunyan pih ka leubeh. Tamong syeuruga na bayeue beuet-beuet nangku. Meunyan peupanyang umu lôn beusaban ngon abang tuha, pat lôn piôh nangku. Peupanyang umu beulagée abang tuha, kon ka sapat lôn ngon abang tuha, ma pakon hana peupanyang nangku. Ka payah jaweueb lom lé Tuhan nangku. Ha, mandum noe le manusia kon seb jai peue jawaban nangku. Jeuet keu Tuhan lom nangku. Hana lé nangku, maka Allah Taala hana wajéb peugét aslah nangku. Berdasarkan nyan keuh kira-kira Abi Hasan Asy'ari lakée idhin deungon Mu'tazilah. Meunyoe nan abah, lôn uroe nyoe pisah ngon droeneuh. Droen paham nyan keuh, ilôn pinah u laén. Jadi tuléh di sinoe keuh kira-kira ateueh paham nyang paset pada wajéb muraah salah dan aslah. Wa ahallathul barahimah lidzalika aidan. Wa ahallathu lidzalika, dan kemudian paham nyang kana nyang troh bak tingkat nyoe, lagée nyang ka jiakui lé ureuëng Mu'tazilah, juga kira-kira jisetujui, dia seprinsip dan kira-kira dianggap baik akan paham tersebut oleh ureuëng Barahimah lidzalika aidan. Karena dua pendukung nangku. Ya, jadi asai nyang penting ureuëng peuudeb phon beuna sidroe, alèh nyan dilikot teuk na nyang cocok-cocok, kana tamah ngon nangku. Padahai dia itu salah. Tetapi karenanya nyang cocok dengan akai, pasti na dukungan, na dukungan laén. Dan kemudian, lé ulôn demikian pakon, lidzalika aidan, wala khafa'a fi hausihim wa kufrihim. Kemudian hana lé tersembunyi di ateueh geutanyoe tentang hai kebodohannya Barahimah dan tentang hai kesalahan ataupun kafirnya Barahimah. Tentang hai paham nyang lagée nyoe pakri, hana ragu teuh paham nyan hana jroh, dan itikeuet jih hana beutôi. Wa dalilu ahli sunnah ala annal ba'sa lir rasul jaiz la wajib. Sebagai bukti paham ahli sunnah bangkit rasul kon wajib, tetapi adalah bangkit rasul itu jaiz, toh dalil akli. Dalil nakli untuk ék tateumé dan untuk ék tayakin barang nyang kana. Sedangkan dalil nakli adalah untuk na. Toh dalil Nabi adalah na angkat, dalil nakli. Toh Nabi, toh dalil Nabi kira-kira Allah Taala neukirém hana wajéb, na dalil nakli. Tetapi kira-kira dalil akli keupeue? Dalil akli adalah untuk mengisbat barang nyang ka subut. Kon dalil akli untuk adalah subut barang nyang gohlom sabit. Dan kemudian sebagai dalil nyang na untuk nyang bahwa nyatakan lé Ahlussunnah nyang bahwa ureuëng nyoe hana wajéb neukirém, pakri cit kira-kira huköm jih jaiz, annal ba'sa lirrasul jaizun la wajib, peue dalil? Annal ba'sa adalah annal ba'sa fi'lun min af'alillah. Peugét SK melakukan pengangkatan itu adalah merupakan salah satu daripada sifat nyang na bak Allah Taala, tapi adalah kon sifat nyang meuikat dengan zat, kon sifat menyatakan esa dan tidak, tetapi adalah sifat itu sifat fi'il ataupun sifat kerja. Nyoe nan di antara sifeut Allah Taala na peubuet-buet geuboh nan teuk adalah af'al Allah. Kemudian apabila nyoe buet Tuhan, wa qad alimta annahu jalla wa azza la yajibu alaihi fi'lun. Geutanyoe maklum nyang bahwa Allah Taala hana wajéb neupeubuet, jeuet neupeugét jeuet han. Wa in kana salahan au aslah, walaupun buet nyan adalah memang itulah nyang layak, bahkan buet nyan nyang leubeh layak, na wajéb neupeugét? Hana. Wala yatahattam alaihi tarkun, dan memang kon merupakan satu beban bila hana neupeugét. Hana neubi rezeki lé Allah Taala tanyoe, apakah na risiko Tuhan? Hana neubi keuseunangan bagi geutanyoe, na merupakan satu barang nyang salah terhadap Allah Taala? Hana. Meunyoe meunan, nyan kheueh keudali nyang bahwa Allah Taala hana wajéb peugét salah dan aslah. Wa kalamuna fi aslil aqidah wadihun la yahtaju ila syarhin. Meunyoe meunan, peue atra nyang kana neupeugét peunjelasan lé Teungku pada uram akidah, yaitu wajéb, mustahil dan harôh. Wajéb, mustahil dan harôh. Hana sapeue pih nyang wajéb, nyang kira-kira nyang harôh. Hana sapeue na nyang wajéb, toh nyang wajéb, toh sapeue na nyang mustahil, toh nyang mustahil, dan toh nyang harôh. Di antara nyang harôh, yaitu Allah Taala jeuet neubri seunang, jeuet neubri susah. Di antara harôh bak Allah Taala, jeuet neupeutamong hamba neuh dalam syeuruga, jeuet pula neupeutamong hamba dalam neuraka. Ini adalah hana wajéb secara akli. Karena nyang teungoh bagi huköm, huköm akli, Teungku. Meunyoe bagi huköm akli, sama dengan adalah jawaban juga dan penerimaan huköm akli. Peue makna Allah hana wajéb neupeutamong hamba lam syeuruga, lagée hana wajéb neupeutamong hamba dalam neuraka? Itu huköm akli. Jeuet neupeutamong, jeuet han. Teutapi Allah peutamong hamba dalam syeuruga, dalam neuraka, kon ngon ukoe akai, Teungku. Allah neuputôh huköm uroe akhirat kon ngon ukoe akai, Teungku. Pakri cit Allah neuputôh huköm uroe akhirat ngon huköm syarak? Nak muphom, Teungku? Neuputôh huköm uroe akhirat kon ngon ukoe akai, Teungku. Meunyoe ngon ukoe akai, ureuëng maksiet jeuet tiek lam syeuruga. Han salah. Neuputôh huköm ngon huköm syarak. Peue huköm syarak? "Man amana wa amila salihan falahum jannatun." Ureuëng nyang kafir dan keureuja maksiet, falahum narun. Nyan huköm syarak. Nyang meunan, Teungku. Itu neupeuriksa, na ureuëng maksiet lam syeuruga, meusidroe hana, Teungku. Lagée ureuëng taat lam neuraka na, meusidroe hana, Teungku. Maka kameupok ngon harôh bak Tuhan, harôh jih huköm akli, nyoe huköm syar'i ni. Ya, jadi bék taikat antara huköm akli ngon huköm syar'i ni. Ha, meukleh-meukleh ni. Jadi nyoe syukur that até teuh, adak ka taat that kalau lam syeuruga. Jadi ringan that até ureuëng keu. Bisa jadi bak kamoe maksiet. Nyoe, Teungku, pat nyoe bak akai, bak buet. Kenapa nyanyi, Teungku? Asai maksiet neuraka, Teungku. Ya. Ya, kajian nan, Teungku.